Uya kegemo mwancho muligiri bwa Nsoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambi yabono. Uya kegemo nainde aso twanchira ko bari yogiritanga ni kwegure nyumba mwago emambiye. Nsoko bwa kiro mwancho muligiri ncheni Innocent Onyango. Diana Ndem. Togenda se gazeti ya The Daily Nation asbago tebanga ikiama gyo DM ge kwamba kororekananga gatigati yayo mwatikano nororo ikiama gitamanyikana tigo sekerese serikali kubwatira serikali asomo secretary general sokirinda kugikiria serikali ngichwera kwa nigorengane Raila puppet or ODM lipo matojo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saidi ko binto kurema kitapa kerege lakini nkoire ni maega kego umuntu mato gukurageria sese ya ukagari egere koge butuko Eje Nsoko TV uboroso bw'umugusi wakire bya anosi omugusi ominto n'abantu bonsi amasabike ya Nsoko TV anonsi asimula sebituni beitu bya gusi pamoja n'kingongo enye kinsi yetu ya Kenya na bali muri siko yense yaito mogante gotobwateria gosotobwatia asa matangazo aito ya Nsoko TV teja sabi miganda gosesenie asema mbiyabona iga kurwando nsipia sole nyasabi miganda abamonaye asema mbiyabona iga nintegetengo moyo asiringana nyasaye kuro kitabu kimo chakano 41 ochakire kifunge kemo oturumboke wikano nyene kifunge 25 igokigo kwana bya igoro ya Farao ekeraro tetechindoto igoro yebinto byarenge bireu bikoria ebinte binoru akaligeria keralenga sichindoto chaye akarochieli chinodu chikuru ase nyanja ya Naili naende nyuma ya akarochieli chindeu na chiro chikuru ase Semelia engenchende nga byonse binoru na byonse bireu na bikunyarekana biru ase Semeyemo na bikunyarekana nga oyo kwanyoreta mali noli otabwatia mali mwenzi nigo mwayiboletwe no mungino yomo osino mukungo yomo naende morase sakwekemo na nemorase Seyemo lakini biriye bineu bikarekana bikurie biriye binuru naende nonye byariko biriye binuru mbiarolekana tengambiriete inga nonye nekero wakolire gasi yao obwate bidi okweligeria obwata mali yao mbarora bareu bagocha komere bintebyo wakolire abana banyasaye anonse asemore nanda karore ebigara byarenge binuru bigotete bya biragerete birigete chinkonde nebigara binde bisusaine byakiru no mwagano mu basomonene byarenge bireo bikali biriye binuru bona ndagete nkwana lingana lirega inga to basa komo chayo monto ngano nyakaro moreu nabwa to kubwana nabwa chinguru cyo kumera ayoyoro omonuru usayo watamali nabwa to kubwa nyasao ikabekire biriye binetu gose biriye bireo ga nyasao bekiro asoko byobosoku biriye binetu Mungu amewaweka wale wakonde na wadhaifu kwa ajili ya kuwaipisha wale walionona na wenye mali mingi ekera kogera nyasaye obekire bali babwate chinibo lakini na bali batabwate chinibo na ora bekiro asoko basokya bali babwate chinibo ngo ikerere nga kwanyoranga omuntu utabwate kende nere nyasako igwa gose nyasako bwatokoboko egero betaraja yo muntu ya obwata mali igeri asomo byekano ekero kojoro omuntu abwate gari yaye hagotara ase bara igakogenda kuri yo muntu utabwate gari oregari ase garage oromo chafu elina morose legaliria anyara ko bakogenda igabantu bari batabwate kende tigatobasike abantu bari bari ntejumagiga asa mali tigatobasike abantu batabwate kende bari nenjara tigatobasike nanto baragerie ekegera barabo nganya sawo bebe kiroro asoko bawo bosoku bari na mali aso tuko babonega nyasawo legoro monoti agotangane ekerogo soka monto ndebe cyo komera yo musomo nyasaye oise koranga nare low privileged no monto bwata maria make no monto gosabera no monto renjara ramboro koboko kwao omosesenie na ndomo ekendarie asenge nchuna wetera asiringane liwa kolire nigo goseseni gumono wetera asiringane liwa kolire uja somo ndo tabati kende nigo koroseseni gumono asenge nchonga omonto lyo moreu
kero kende litukulia mambia nigago Jacob entenenera asobusyo bw'abantu bande elinde bali ababwata mali banyoro bosoku Nyasaye byemeganda noyo gosoki abantu bali bakwimukira igoro igabata banga ayoyo limugete igoro bwirigire ninse gosebwiye keye nali Nyasara kwimuka igoro ege kogera kero bwimukire tigoro nigere raisi onyare kogwa nanda abantu banyare kogosekera bona gubenta gutena burunge otena sobusyo Nyasaye Nyasaye gotangane asekera lingana bona kero koboka mambiga kogosoka manyango weke yangotakire na gusika abantu bande bonse okomera separa tobaza gosiariro monte menyari tobaza komochaya tobaza batabanga otabwatikende na gendo kyara okonya litukeri mu muntu otabwatikende no achako bwatokoboko ekero wasoira asakomu na achako imo akubwatokoboko ekero wasoira semechano no choganye obokonyi bwaye basesenie naende babaye bayimukire ligoro koseba bwatokoboko baendagera baliye baechanga babeke barusi asechera barechindagera egekogera abantu abo Nyasaye babekiroro asenginjo yoko basokya balera mali bone kero kogenda gotara kero kogenda ibiasara kero kogenda gasi gokomera omuntu mambi yabona igali tukulia lero Jumatatu gokomera omuntu kwana monere museseni kwana monere moebi ekerekia moenda geralie moeno nebe sobwate mogoro ne bandalie mogoro ne litondalie egere Nyasaye oligoro anyare kubaga korora amaligaye na erga koligere yemechando yao na anyare kwa kosesenu asonsi Nyasaye itado senie nande tiatoso asomo sabo asogo chakali tukobia tata bimeganda mutungi unaense na koba kina kobone kera Nyasaye asema mbiyabona igani gona gotogire na kwimukirura singi studio yaito Ensoko TV baseseni bonsi n'abarayi bonsi abakolega ase studio station yega n'abatangasaji baito bonsi kingongo nye cyenze bagokora ubutukibwa mangana maya Nyasaye baseseni bono seseni muligerero yoyiga bwa Ensoko TV kerago soka akogende gasi kerako genda Nyasaye andonsi asibyasara byaye yokande sabali Nyasaye oyo kwendo bisi Nyasaye okole mirimo nande mbara abande bakuchkuligi chigasi sema mbiyabone gano nabikira samukao Nyasaye itoba igole biseli begoro bibesekandete obaseseni nando baraye wikamaro banaende kabakona nyumba cyabo baroba nene bwabo nande bagotogikera na Nyasaye twekeri asole nsubye na manyika Kristo yesoro motolito amen tenya sabo seseni njogo kwana no moranda cha fete yageta mumanyi kurekansi ya Happy Church Ministries International suneka Nyasaye aba monaye shalom. Eye n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi. Magega ya televishoni y'Ensoko gwikasero yawo kwanyoriribaga ligi yaliyokuralia asegete na mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia bokwenyuria ogukwa gose okubonchuria bono nabokonyoribaga lyabene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyakibusani tolikere gose twakresimigwetire namba yaito yobonchuria 0788666662.
omwancho muri rebo Nsoko TV igeta sengi Nsoko TV ibwatira senge njao kokoretera amangana amaya ayatabwati gwanchero kongonsi kolime yagusina isiko yagusi to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchire bonda bwensi korwa se ebunge ya Kitutu Chache South Meye County ya Kisii elietariane Caroline Mausa korwa county ya Nyamira elietariane Nyariki Steven Embonde korwa se county ya Kisii elietariane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekeranya gukoreta amangana amaye ko ritukira Jumatatu paka ritukira Jumapili jeni gongor ko petuel machin na nyora netrobin ya Nsoko TV oboroso bomugusi gagendrete gotose mwana boire bukia tali Yesu sera ekegonko esukari lisabeso okurasa kwa manyinga yani blood pressure ninki turakore wetanga kuri wasare nyora lichibu asomurobelyo bubugima nobo cheno asora bego kumeni wanabanyegitari bamarwire ao nabo yabamanyi bande bayatunge tyobo cheno kumurikira marwire nobo wenia nyoro murobelyo bubugima nobo cheno na Caroline Mausa kirali tukule Jumatatu chinsa ibiri chabutuko ime ya Nsoko TV oburuso umugusi onye kubwateli ibolyo obosemia gusekero kende gyonsiguro yemirobeli yaitu ya Nsoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikirili ukurye email nsokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service itego tukasamaga hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Nsoko TV uburuso w'umuguse eye ne Nsoko TV uburuso bw'umuguse umuruburi kubwatya nabo kurigirirwa na kyo muntu Mwanjito murgeria bwegeta sengi Nsoko TV no gusibano kwigena kwa ningema byabono kwa bokirebya ni kitari kibere cyo mutinyo kabere bo mwaka yo 2026 na litikolia lero neri kiritanga ntawatibanga tikirimo litikolia tangani riyo mutiri litikolia tangani riyekeyo mwanjito murgeria hanonsia sole kagetinga gwa bokire wachakire kuyariganya semero byago iritko tagateba utambekero kwa iguriro yogeria senyomba yago niko kumanyanga kinga kichicho kuboka na guchaka gotemana ndeki ikiro mwanjito murgeria iriyo nyare ko goikirania ebintu biri byago tagete twatebo mwaka oyo no ibwegwe tubo mwaka oyo wekatunyare to kuboka mambye tubeke emero biri tubya tunyare to wekirania ebintu biri tutaitukirania samwe maito gangana cia sole ningo kwarigania somoro biri Nsoko bwakire asoko nyara to sanga mwanjito murgeria twamanyania abego twasemania asegeta senge to ya Nsoko TV imambi yabono boigo na mange tugochikunya togosanga twikasensemerie chigaseti twanyara togokomanya twikasama ya twakomanya mwanjito murgeria boigo imambi yabono bogo tunyora somtandao to Facebook na boigo YouTube astore na boigo nyare kugwakene esimiago tunyare togokwana naye mambi yabono tukwanya tutebinga kwa bokirebya ngabekire mero byago lieri tukerie yalero buno mutabo mwanjito murgeria dilitaria nenda ya nandemo na nditia ngwaligania somoro biri Nsoko bwakire kingo kwanyanga bwakire wancho murigeli na nchena go kwanirenga bwakire bya andonsia sole andengo kwaninga itongo mwo church na yote be itongo nogaya stalikinibere mutenyo kabere mwaka bw'ikiribere 2025 nemo tichirimo mwancho murigeli Kenya mutenyi nigo chageteli tukolie goro kolende bono na lirende togateba litukolie gasiria chakire rende to kwaligania andonsia sole
mugusio minto nyara ko bagoswa asumurubeli bwa soko bwakire asemambia bono mwanchu murigeli to gotebio nyara ko bagoswa na intwe gaiga rito nyara ko batokoranga kituko chakalitu koni maetengi mirobeli ne mengo begitebusio ikie kera ya chakiro mutinyu muyo chakira abantu bali bakurigereri bali mwanyorire ngeria ira nase bitabo biri muri igetemo kurigereri ngaki ingigeli na tebete guru kweri solution uri utaranyoro gendete kuganya tigato sabera abanda baiturende na baro banyare ko bagwanko yibwango chinyare ko bachigo so asumo buko iliye kare chia so iro sumo buko rende na yura nese gitabu kiri nyuma etama kabeso gali iguru nyuma etenga abana bado bagendete goso asi chiskuru gitabu ngero tagorete igotuguna kuinyura ni bunu mugusi chingaki na chiechi nabo tebango chagora nari ngo mutinyo kabere onya wale mutinyo yo kabere kero ikire nando chenchi ngo so onchorelie kiri kiaganire otogotebyo nyara ko bagoso asumurobeli na nemono asemambia ya bono muna Diana agotebie nebo gutukwanira guchaga igase studio namba itegere 0788666663 asoko nyara ko bogotwa kiresi na gototebia sore semambia bono otule batatu batebi boka togende ase ke bagokirie ito na bakogenda ase million mtandao Facebook otobwati YouTube subscribe Soko TV anemono tunyara ko batokogenda bosiube kengere kakende yonse kala tuachira asembeo kwa nyara ko bakonyoranga yabweneri uri no mwanchu muri twagotebria semambia bono so asumurubiri Diana ki weekend ya bayari weekend ya nembia erengo mwanchito murigeria no gusabana nchino kwegena butambenga kendi yo murigeria ne rombia yarenge ikiagera kurwa twagachagete totebo mutienyo yo bano chagete kuri igoro no twaringe nere gaiga igonga no gusabana nchinga naye yagombiere biya nde kabisa tuachagete mutienya senchire ndonge nyasaye bwanchire twabokire usiembra yature usiembra yature na tebetigunga yature Nairobi ya nauro charo bado liberera lili nyingi butuko kulende tona kubolinga omonene tuinyore nabagoto tebigusie se yature chinse mujiri chia musaraba eno kumakulira bagoto tebinga yatura Badromeo mumanyi kuruchinse mo chia jancho na liota te yature umusori bwege susu chinse mo chia na akuru Sit Salam Club raboto tebinga abuna akurunga kiegendret jeria kirubo ali chinse mo jiri mani mahabarini na erato tebie Colton Oto era no tole na era Nairobi na bagoto te bali chinse mo chia ngong na mogoto tebinga ki Qatar ngakiere uyonde Barnabas Kurdo Qatar na bagoto tebi atebete ngari bonigane aisi bakurusi bali chinse mo chia Mike America na mogoto tebi esmobegendrete bono ga yachakire kuraba asemambia bono litonyara ko batoko genda sobwa mo igotu agotebirio totebie ngakike nyuruge kororekana makuri nkwete kare chibara ichi abara ibaito babere bakororekana bakurima bachibige tamara bagosebona lichiga sinyete gwetapi bagare iriri kuri kurendera bogoto tebiri kuri iri bagare tigose kwitekalire asemambia bono weekend ya gambia yale weekend ya yarenge biapi eri tandiro gocha kwarateba okumuruka nabona arenga iganzi bwika ngakora umurubirione endiba ya masesene nanengarra kwa murokire narenga kora 1 pm nachetae nachetega iga kachako kora amaye anemono rende numanyete ngalitu kuri umukubyo amangana agakogenda ngora orokera ikia chakire ni ntubona nditogotebinga boke litonyara ko batokogenda subwamo nabura twagotebia sense million mtandao Facebook ni gugonyara ko bagototomera message yagese mambia bono totebia soberete nana bogubugulie link yo yebekera basani bawe na baro bagendete kurigeria igetaseni kumungwana naro ntebio kurunga Bernard kurichise mujirichi Kajiado gantebia kera Innocent na ikire nyombande Nairobi igonde chikiro mitemero 5 kurumo chio Kajiado kera na ikire gati ali semenyete kera nkuigwike gusina ndengorigererie TV ritangani bintu binde nyasa kolira agatebanga nege netengani karanse Nairobi ntegereke gusi nchira nerige kwinyuri omuntu ekerare are nanka ubuyabwanyo ucha koinyore kera tugukwane chinse mo chia gisima kwiguchinga gijine tukwane nyabiosi tukwane chinse mo chiri chia mawawa ntu atakakura ye limit ntu basakura ye kwana mone senye njoke batina nyora tete konte binga yabeire nene goitania goitani chinse mo chinde chia gusi abantu bali chinse mo chiri chia nyabikondo kai nyangeni nyabikondo ne karo usine bwatamalieta mangama ya nyangeni ndero na higure na binyabikondo nyangeni neroro nyamakuru nyabioto maite nyabioto neroro nyanguge neroro
Nyantaro nero. Nyantaro neroro. Chinyane chinyenya simwe muneroro. Gore no mwanchu muligeri kwa igura semba mbia bono. Naboko nyaraka baga waswaso murobeli na twagatebye namba ito ya studio 0788666663. Twakire simye semba mbia bono. Lero Diana ngobwa tarenga isatoiga aigunga yoberete nando ganyeri ngana li mwamwe gero totebye ekero konyara koba gukurikwanira ngankiriri goteba Diana nali bwate tigadara ali Mosset Innocent Kebande agoteba on fire mbuya mono David Mugaka agoteba bwakire buya aiga baba dogo Nairobi pamoja buya mono ni ndoche Mosset Innocent Kebande agoteba sokoro watching live from Lee Kenya ni ndoche gaiga oyokuru kumamake Ruth. Good morning. Ngoteba Diana na Innocent kurwa mabiria watching live watoto wangu Ruth na Jaden mangera na baba yao Robert agoteba ntiti tunaonana show iko fire pamoja hadi tamati yote banga mama Ruth agoteba kuruchisa mochia mabiria agoteba no alime umurubelio asa agoteba agendete korange umurubeli mbiyole Rogers Nyarikimbi yabona kuruchinse meji Amsterdam agoteba kuru Amsterdam Netherlands watching live amaiga wichimwate family igena itamba agoteba Bosamaro County na mashabiki onsi ensoko biyamono sana Christopher Tandi agoteba good morning, happy new month and happy new week watching live from Urangi Kenyambi with my wife Lydia Kirubo agoteba bana Sheila Matiangi naboigo Muranga Mikaye mama Mungina na tata Muranga pamoja ndani hati tamati Badromeo Mumanyi na akorolile timati gose Diana ganyole simi abaga tebi happy new month Innocent na Diana tiga tomotogyo monene oyo Mumanyi na sporo ye kuruchinse mochia nyanchonali agoteba tigabo ke Pastor Lamek Mumanyi mwalimu Boniface Mumanyi Maclean Mumanyi Faith Mumanyi na Cry Kerubo onchoke na agoteba machoka Nyamuri Mugadishwe chairman Bweji Radio na mashabiki on CP Yensoko TV Barnabas kuruchinse mochia doa Katari agoteba gali chisemo chia doa Katari guikaga igasegeta seni gitu Yensoko TV agoteba Ensoko ne yamo yoka Innocent na Diana watching live mbiya mono musolibwege suni ngoroche kuri chisemo chia Nakuru agoteba Krandeni iseke musolibwege su kutoka Nakuru City Salams Club agoteba guikasobo gachuba agoteba no ale imeyo murobeli let mokogoti kuri chisemo chiriche utawala mihango agoteba watching live musolibwege susu nando ira niregaiga agoteba iga babuke sumurobelio agoteba mokogoti onyangarezi Diana binde mugwatulirwe Innocent Onyango mbiyamono Salome Onyoni Joshua Mbuya Tirimba Sheila Kemuntu Jones Bundi nindoche Jones Bundi amenya Rogers Nyariki Edwin Aumbaye Linet Mokogoti Bobiero Natasha Mcute agoteba David Muriasi David Mugaka Fred Ogembo na Barnabas Kebasombu yamono Kevason Onsongo kuruchisa mochirichi ya Lanet Nakuru mbuyamono asogendete kuligirali mochoge vini kurwa hali ya bobo kiama agoteba listening David Mugaka nere na morolire nindo chega igo ya ikire ya sukire agoteba ubokire buya igali chinse mochirichi ya baba dogo na ndagotebya gakobokia my mom Eunice Mugaka, James Omwenga, Eric Osoro, Kirandi Dennis, Sheila Kimto, Alex Mugaka, Salomo Nyoni, Ensuria Maita, Joshua Mbuya Tirimba, na boiga taba David Obegi, Lucas Omwenga, Jefferson Tuti, Keverson Bosire, Kapendo Shem, Yobe Shai, Riruma White and all fans. Mbiyamono indoche Enoch Mukayo ira nirimbu yamono mocho korobwe libiriri ababa agoteba kurwa bobembe bwakire buya nonde ime yesho Enoch Mochere kuruchise mochirichia ni maetago chotoka chise mochirichia ngechese bania agoteba good morning Ensoko Nyasaye onganche ire naro litukolinde kukanelia staff togokora Egas na Buo Customs Kenya na Customs Tanzania asubuhi njema asagoteba tako mweba babo mwabo kurunga badisheba kwambuka uyori sinse mochirichia byombe agoteba twale mambingia na lige liya likorukunga Helen Mokeira agoteba happy new month Enoch Makuli agoteba kurwa musaraba town mbuyamono Enoku mbuyamono ase oswasumurobeli chinsa narange chialenge i community taikange 23 iga narora Enoch Makuli okondigyo kwantebinga Innocent ikatwara emambingia sana mbuyamono Enoch Makuli narore gwatulire John Kebati Clinton Ondigi umusori bwege susu osoro baso ime yumurubili my mom Modesta John Kebati nando bairole iraiga ndoche timu abegete nene gaiga Eric Osoro agoteba happy new month na Ensoko TV neyemo
Diana inchinara pungusire bali SSM ya Facebook nabo kurigereria ototebi bali SSM ya SMS simambia bono Mwanchito murigeria kato kurigeria SSM ya SMS na nabo kubekekerengerero kya gose ujumbe yago asi namba yetu ya studio 078 marakabiri 6 maraga 5 na 3 nere namba yo mwiro 0788666663 nere namba yetu ya studio kunyara go kwana na intwe nabo gwake simi kubwatande kisimi ibere mambia bono otokwani omwanchito muri otetebinga kweyariganirie emambia bono ngayo berete na boigo asumtanda yoto Facebook no to live ne Soko TV na bigo YouTube no kunyara ko kubwatia umurobire tubwe Soko bwakire ndochigaiga ensoko bwakire oyo sakalia mwoma kurwa kikuyu kubaganiria abana bane dan kanondieki bagosome skuru ya Nyanchwa Ekerole n'abana ba minto bonsi kubaganiria litskoligia na inchi kwa niaba yabo na kubaganiria litskoligia na bigo ndochigaiga ensoko bwakire ensoko na yambo kirandini seke umusobiga skuru na kuro city salam scrap agotebanga baiga basoime ensoko bwakire agotebanga John Kibati Joshua Mbiatirimba Jones Bundia Meya Jira Sheke Mto Natasha Mkyuti Toto la Kisi na baigo mwana zilizopendo basoime omorobirio na baiga sensemeri ito ya WhatsApp manchito murigeriana na botubekera ekerengero kya ose oruwaka rwago se ujumbe yago okobeke simi yago iga kwanyara go kubeka ega video ka 30 seconds wato kwanya kwabeke kerengero kyage mambia bono kwanyara ko kwana 90 egando chirandikira Dennis na wago kwana na bigondo che Charles Rwanga Mwalimu Charles Rwanga nera go tebobo kiribia osoireme yo moroberio na bigo Esther Nyaboke Corona Kuru West Team Strong Kenya go teba top 6 club web Salomo nyoni asoime yo moroberio Chingeru chiabora bwasoime yo moroberio Vincent Momanyi Mwalimu Jonathan Rogito Biwaka me Flora Dennis Kirandi negati abandu manchito muri yenkwira na nyari kubasoma abago Rogers yaute ba Rogers nyari kokoro Amsterdam Netherlands nonde meyan soko na Kemi Firis Aiden Nyariki Maya Nyariki Kerbo Pande Elviso Pande Mongina Mochechera Mekyobu Banyarombe Anton Ragori Kaka Junior Joshua Mbiatirimba Kevason Bosire Karan Dennis negati abandu manchito omorigereria ndarasoma egati echindendo chechira igorogaiga akorukwanga Manduku Stanil nere agotebanga ringani mwanchito muri nyari ngosoma kolenda ateba kurwa egitabu gya Daniel fashion ya kabere ngaito mwanchito muri nyari ngosoma tari ngagita tari vas igento nkire agokwanera lakini akolifa igoni nyesome mwanchito muri chinga kichigoika kiagaranigere ntambe korede na igandoche Lawrence de makuru asinsemo chiria chiama seno agatebanere no alimi yo morobire nsoko bwakire Paul Bosire kuru asinsemo chianya ntaro nenda gutebano alimi yo morobire mwanchito muri negati abali batumira ujumbe yabasi namba itu ya studio sense media WhatsApp ngagitenga nandi innocent nabotoko nyulyo muri na bakunyaraka wake simye mambia bono aratokwani atataino ni keninga kialengi na wake simi batatebenga ki emambiere andosi asore na bagoto tainonye mbura ya tura bugusi yonye ko kajia do teratu na bagoto taiteratwa namba ito ya studio buna Diana gotebirigere 0788666663 namba neri yo korekanaga bwese screen nabo wake simi esemambia bono totebenga yore nindoche Hilary musio magote bakurwa kangemi go ikalio manga keroka bwa kirebuya teacher Emmanuel Nyawosi abatebe Emmanuel Nyawosi kurwa busia nonde imembaka nyacheki bombaba seito bobamba seito mobamba seito agateba mobamba actually kaite siminera innocent yana la yinko yubwata okay tigatora amanyanga ninga soko bwakire ingo togo kwana nere kwana na jara diorina kirchinse mtia teka embra ya turega gutika mbradra ado anobo ke kwenda uke vumbi yoga neri tukoni agoriro linga kirire nire ndiri yaliro dina agabogendo ngara okay sasa ali tukorigia na ayo embia mono soko bwakire good morning ngotoko kwana nere Kerani Denise mosori wege susu mosori wege susu na gyoga ndra to mwana minda mbiyande nakuru ega mbiyatore tukanye de chinsa chinge kurubono ngo chakure kururase mbrate ya ifumbi yoka lakini yote tunashukuru okay ebundi elimu yere yes efumbi ere nyinge okay
omonto buna Diana acha Nakuru chinsa isatu igo gochaka gosesi gwateberi kubatame Grande ni si tukoligia mbuya mono sana. Na ino boyo. Asante sana. Soko Bwakire. Bwakire buya. Ngotoko kwana nere mambia bono. Yago gudani ni yiro kuro keranyo. Ngo ta nambu ya mona soko chaka mu libona masani sa twikiriyo. Mbia mono sana mbrango twera gwekerenyo. Ya tu ya sana kurumuisonde. Ya tu ya sana gutubutuko. Sawa igombia. Na boga ni yama ya. Na ebo igo twali tukoligia. Asante. Nasendwe to seno nganje mbate yo mwerio. Ai bwate yo mwerio tumanye kogenda otwalingana limwe mu nandi tubarange. Bwakire. Soko Bwakire. Hengo toko kwana nere. Mo kwana Charles ogambanya kudi. Koru gitutu chache noti. Au Embraya tura gondo che intindi ko igwana naye bwango. Tembulando che yaitegete Nyasaye yakorete bikone. Nyasaye tokorera na yore moyo. Hagombia sana. Ando toko baka Nyasaye na irwanya ko basesenia. Kuna mogo korega asengi yaiga. Mbia mono sana yo seseniwe. Nyasaye yawe na eri tukurigia. Asante sana. Ntagete. Uragenda selingana limwe mutokoirana nande tumaye koirana twaye umurigiriri ribagato tebiringana limwe mungiri gukwanira osengiri ko nyara ko bari komate yasubuge mabwaye nabo konyora abande mbare babwate gendo gikoro kwa interpretation unabona uliro chelire asembe umwanchu umurigiri asemambi yabono Diana tatebyango manjito umurigiri yangu nyaturi tukubatesimyao kurenda simoni galingana limwe munolirega gwa screen yito Erigo tebanga chinyoni chigwa keriogi nchiri kwagacha egeswa chinyoni chigwa keriogi omwanchito morigeria tichiri kwagacha egeswa alingara ituri mwamu njengete ngora chigwa keriogi chibogoretio bonyansi pakare bateba nyoni chigwa keriogi tichiri kwagacha egeswa omwanchu morigeria libono abwase namba ye studio nabokoira na totebinga inkiaye omanyete gwetera silingane lito limwe mwese mambi yabono baratanga chinyoni chigwa keriogi njikali kwagacha egeswa bali babere bakorigere chinyoni bakire neli chibwe ali batatebire nga ndikali ko bachikwaga chigeswa ingane limwe mwaye ngakiura nyale ko bagukorite basemambi yabone nambeyi nere ye studio 0788666663 Diana gontebinga nabwate simiga iga tibwatango Diana Nsoko Bwakire Diana Bwakire Kamati miyamorabo biya dole aiga kage kwabogire Abo getekare 12 kwanya chia konyora ku igoreta maiso No to genda ta manenu pamba tupamba Asante sada No maene nga chinyoni chikuoga mono nchiri ko nyara kwagacha Asengencho ninki achikuoga nga asengencho nenyoni nebwate sauti Nane jinga chaitondo chiro jenga omusadi okwaga mono akuogera abaisiko lakini mwaya nyara korara Matatu lero atobera gogo zachi nane ne itukolia No Kenda kolira le yochimoino ngamoro nyoni elia ekuoga Igari andata kona kobegere sunga eje sueke alia lakini ingeli ko benderera Yoko joranga na mangano katuo ogona go bagateba ngona kolia mangana bosa Amangano karakini lende tikanisa chisikwe tikakobogo lirichike liliao kobeka buna naye kimanyinya sao lio tongete goronense noale bona yantora kumanyanga ya ninga sekenya sensei Asante sana bia bodese babingia kabati tukurishise moji saba Tebire ngabamura basaja ntubwate egasie ngo ngusana Ando maire itukolia ne dia basaja Okay Aiguro muzulubige subiya mono guru seche sebechi ada guru Diendo jejes kamuraga tebe Soko Bwakire watching live mbiya mono Ambassador Verad agateba noale imeyo murobelio Verad o molia tai kurwa nyakeyo good morning Ambassadors Verad o molia tai noale imeyo murobelio indo chega iga Alex Ndemo nero soirega teba na my wife Damakli Kirubo kurwa orwa ke bonubi Coast Nyamira County pamoja hadi tamati. Mbia mona Alex Ndemo asa wasoso murobeli. Na bako totebiringa ni limwamu.
Timothy Sedana no bwate simiende ose twakore irabu ngaite esa utukora enda samaya nabo tukura korera gaiga okay chinyoni chigwa keliogi chiri kwaga chegeswa chinyoni chigwa keliogi chiri kwaga chegeswa togende umutimo gotokoirana tosoa samayi tukomanya yagende tokorekana semambi yabona Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Nuganete betri uratumia segari yao ebetri ugucakirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gosenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asingi chao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneri kurukuru. Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kujamstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Obulimira bw'essiro y'obunda bwense kulende tali nchero ndio sura krobulimi obiyoke enyore libaga lya bene kwaegwa megelyo chisemi nobosemya iguru y'obulimi bwekerero n'ekikolinga ase obulimi bochete skuru nobotigi bokumerwa mache tebone ng'ombe bune yengiya Gale konyana insimegete ndera ngetia maraba ekonete kunya kukina yo kamaraba kunya kuyona nganya we kwa mabuya. Weka chibuti
imokio bokombe tose mogondo bweri nebisumu ime na Pethuel Machine. Kile sukuri ya Jumaine chinsa ni bere chamora goba weka chinsa isato asomoro bere oberemi no botugi ekero ture semia mange kura saberemi chini gongoro kwa Pethuel Machine. Asomoro bere boberemi no botugi ime Yensoko TV oboroso bwomoguse. Eye Yensoko TV oboroso bwomoguse. Mwanchu murigili chetire chitaika 25 isato maiga ichinsa 12 tutete kwa swasa mayitu chage gukumenya ayagendete gukorekana kurwa chinse mo au nabaliki baito banyare kwa babako yekigaiga mugano mutangano lyote abanga abarwaneli bo bosibule nigo bono banyare kwa oso mwanchu murigili maiga yumurwaneli bo bosibule kurwa orogongo rwa gusia selieta otenyo nyamaterere goitwa na basongo mwaka bwiri ya mwechimikianda na isana isato litukolie igoro ni gabaga kabekiombe kia mwanya getinge heritage banyalta kwa bagogenda asebara elikorobekana na gusaba umutwe ubwotenyo nyalta kwa gukwiranirwa gocha ase umugusi elinyara kwa bagogotinde ku mwanchu murigeli umunyakirogo sa George Nyakundi nabo igoyo kabero mokonyi bu mujansela ase University ya Kisii umuske John Akama na ubarenge bokora irombeyu yabaga kabanyalta kwa bakorobekana na namono bagatebanga ekerabo n'umutu yure niwe na gotindekwa nigo kilibagote bachitanguche cyumugusi kiri kigenderete gosi kigenderete koleta amangana mange kiranyara ko bachigoika omwalyo tigatonyororo botiuru kura sumulike to Pethuel Machine. Ni myaka mingi yetere gisogo itokwae otenyo nyamaterere no mutwae koirwa ense ya Bongereza itukira rero ni gabaga ka bekyombekia manya getinge Heritage Council bakora no munyagetumbe George Nyakundi nabwigo uyo kabiro mokonyi bo chancellor wa University ya Kisii John Akama na bwatani bande bekyombekyo obasokire na okoritare yo murembe ime mu cyobusongo ero koboria abarai aho wesona negati kubakonya konyoro omutu yo na kuyutinde kasi kemera kyo mugusi kurengana na George Nyakundi niganya kabuga kwera imechande menge baeterete nabono nigo baganire umutu nyakabugo kwiranwa nabwigo banyako bakwewe ngere yabo yanyako bagegosiriwa cinga kicho obumaene bwo mugusi omutu oye igano ntetwe omutu okairu Bongereza ase myaka menge twabere tokoboria abantu baito serikali ya Queen mpaka Queen orarire igo tutagete omutwe bwotenyo ebitagene ebinge byakoretwe igagusi abantu bagaitwa chiombe chito chikakurumwa rero twachaga naende nabagaka bago chikoteba tali twacha gusaba etwacha go demand ebinto byeito byasaregetu twakanwe no motuorie oirane oje gotinde kwa ase ekemira kyomugusi asinse yae ayo kabero mokonyi bombo chanziro University ya Kisii Professor John Akama nganyakabuga kwera amakongo ao nabwigo bagwetera buna barabwa bagaka asibono baganirie abarayibonsi weswana gati nakubakonya ero kwenekinga omutubo tenyo nyamaterere ngorusu worense ya Bongereza na kwene waiga orogongo rwagusi tenyo nyamaterere mumurabo w'abamururu wanetie abasongo alenge n'abamuraba abagusiya abamuraki misano bakarwani abasongo esegiye nena ari musojo orengo mwaka bwiribwe mona mya kianda na isana isato bakabarwanitie abasongo bakabuwa abasongo esegiye ntangani nonya bagusi baitetu ororo nande ko ruororo maya ya abasongo bakamaya kwirana gocha saba gusi ko attack ko revenge bagaita bagusi bagasamba kinyomba bakamaya kwira cyombe kiri bukombi bagusi bagaita site ya 500 goto wote banga tigato ewe omotwe bwotenyo nyamaterere oyo butoretwe okairuwa ari Bongereza ukagakira se museum nenguba yaya neritumuri yaye ochichega egase itogusi tonyo tindike neke gusi elinde tomokore amangana yeke mira gaito elinde nariturabe no moremba saba gusi
Wono kubori kwa bongo chia sabari ao weson gatina kubakonya edo koreta omutu wotenyu nyamaterere edo aenewe asinchire yikimira kiumugusi. Tunauliza viongozi wetu katika serikali kuu na serikali zetu hapa nyumbani Nyamira na Kisii wakuje karibu na haya mambo ili wawezeshe Mwenyagetinge na Wakisii wote, kwa sababu tuko pamoja, ili kichwa ipate kuletwa hapa Kisii na ifanyiwe pario ambayo itakuwa ya maana. Tafadhali tumeomba wenye wako na hiyo, wenye wamesikia hiyo sauti watusikie vile tumekuja hapa, watuone vile tunalia tafadhali. Mwenzangu tunalia, tunapiga makeke ili hiyo kichwa ikuje isikwa kulingana na mchibu wa desturi ya Wakisii. Hakika tunalia, ancestors wanalia. Aba sokorochi ite chikorera hakingurezi. Ni demand kwamba wale ambao mnahusika, viongozi wetu kuanzia Wakisii, Kenya mzima na Afrika, sisi ni wa Afrika, tunalia kwamba zile ng'ombe zetu wazungu walichukua, zile nguo za ule mzee Muhenga waliochinja na wakachukua kichwa chake, tunasitaka ndio tufanye madhambiko. Ndoto jiko sabango mugako yo mutubu tenyo ochega ekarojira otinde kwa senjira ebwenerete elinda baguzi bagende erainia yemo. Kuripotiria Ensoko TV kure county ya Kisii, Chepethuel Machin. Mwanjito murigeria kwa igurenga omutwe botenyo noganiri. Diana kebatikuru asesemelia kabiretiga darabu kwa gaburiringa mwaka bwirwe ya mochimikianda na isano isatu matuko na mangachire sana amaine na mange mutu ina kora chichalende nabo batera bagaka batachitanguchi cyumugusichi kwaya na rende bale kuburia bunusi birwe gwege kogera mugako yu na rengo mugako bwatelieta rende e amate ya yewe ucyumugusi na yegukira umuntu abagiro batebo tenyo gaya tereta manyinge senjo mugusi bwensi onchumuligereri numugano uyu unakwanyara ko bagokoyigwa na namono ya mate ya rende noroche asama tukamangachire bitao bya historia yo mugusi ekera bikumulika bikomotona dani agoteba senchira ya ilietalinene igorendo mutono choyo no chorigigwe bagenda tegosaba nande bono turuchine ntu toiru mugano bono togenda tegosaba umutwirana rero manjito murigeria tugotigana no mugano yobu tenyo nigo tugoindana ndase county ya Mira asoma senator bwe county yo Kongo Mogeni asabiro mugusigo chamo iriko bwatikisia Dr. Fred Matiang'i aseganga yaye koligie kirogo kyobora ibwense asibona ababolirie kweneke buna ngo esoke barasobonge eribanyare bakomwa esiro manjito murigeria turaronyoro botiuru asentra yobikirano Bosio bobochori obonene bwa 2027 nigo abarai a begesa kukia usi bagendere kongsa chinsemo ibere kusabra maya nayo nankori yore kero kyobo chumbe wata lakini oba sagi yo manya dabo kusinoro che sabago chikochi omanye kusona waki utore na sagi yese na rekoro boge tutu anaiwa abantu bashire ne siroga ni bagatanga bono ntutu wakira J6 na yani bona bago ikese tabe ali eso mondo korukuto kita Fred Matiang'i na bagwakira ini goit batanga bago ikese president J6 mo governor J6 mo senator J6 bakanse igoyo minteja to manya ndie ngagiye goike migration yo charoke mapema ndio ranyore kero totikara ali esa bantu bangire bintu bisaligete omoseneta bwe county ya Nyamira irikyo Kongo Mogeni kagukwana sensemo ya Nyansiongo ebunge ya Borabume ya county ya Nyamira nigasabira abamenyi kwene kingangu musira bare uyo kuboria ekirogo kyobora ibense Dr. Fred Matiang'i na kwene kinga abarai bonspi barachorwe mbari barachiko barense yo moske Dr. Fred Matiang'i kaukwana kerekyo ni garagire bokongu abarai baria
bari ase serikali namono korwa gusi abwa kweranga korengana nere niga kweranga serikali erabisi teraikirani magendro bya gusi jireri ngwante bya sana ngokoro muntu kwango umwana wo muntu karaguska kuchigoro oine romoro yo manene igoko koikera muchumbo nde bwensi kurwara ngorwa gusi obwate ndigitani ne nda mwamuno mwana minto korukumatia nyuma gusinka nyorale kirogo oine romoro yo manene usabana raki igo unatoka nda uchimotua onta biringango skalo chijai 6 nigo moseneta abwe kaunti ya Nyamira Eric Okongo Mogeni agenderere komochia serikali ene nasa kweranga ubobwenia gwetera sha nigo bwabere no botutukanu botari gukora igenta kweranga serikali erabisi nigo yasinyirwe emeremo Arando gotaka kobese NHIF yo katari gukora abantu bakwende kuriyo obobwenia gitari banyoreche NHIF yagakorire kare yaonjo irwe dieta yarukirusha ote byo mungino mugotunga ngagende computer yangire computer tutagete ko mungino garanya kiti akoreki aruwali gusabana gajya abantu bamini ebina bitutagete nyene sukuru umwana gakorangirwa serikali ebegete mipango omuntu ogenda unanje nasomete bake university pero nakora naje gwakane eroni naetu Steven Nyerike Mone Ensoko TV Borabu county ya Nyamira Monchumulili tugotigana no mo senator bwe county ya Nyamira nigo bono tukoirana asomugabana bwe county ya Nyamira musike Amos Nyalibo anyareko bagagwe sokina koteba ngatara yeso ase serikali ya Dr. William Ruto kurinde kororekana kwa ya sumurubelio bwo kwena na chibesa chia nyota ne enseme ya makorete yoko kobaba sai kurwa se county ya Nyamira ili banyareko bakoegwa na baruchibesa icho chiareko bachikwananwa asensemeli ye county ya Kisini gaya kwaneta ya gwetira sensemo yesim Monchumulili tiatoigwe uno mugabana Amos Nyaribo akoireneria omoseneto Nyamira na raje clip kiana cho senator yato kali Samatanga agende bo tutu agokwana mabia una na asije tutu inje ndiri na wa point mugeni ko spokesman yana na ndimna na agenda alia iyo na agenda gusindikisa abana ba Nyamira kwa uchiwe nyota na ende seneta manye na president Ruto na ero bisibona ya uno mugaba na tinko motama amangana bazibu na to kwana mangana ito aina mao lakini kwenda kuumera Ruto akarago tuza bana ba Nyamira abamigo na bakisi eitemile tena na ajire tuta seneta bere au kwana mangana mango of late agote bana ibire chibesa na bwamwire koti ngararende tindi oriri monoto yanda motiga ikia besa nchio chia sire Nyamira na ende ikabuyarengo ne eria abantu baseneta na bari yeta maruba batachwe chia sire World Bank karate nani lakini baachire baasasiri korengeri kumutinyo kaberegati tare 15 na waganya watwanyale clearance no burimo babwata igase bono ongo won seneta mugeni nyaka kuborchikura tigati otare dietariana ikiagara edietari Amos Nyaribo tari sera tigatewe na chabe kama chega narime chibaraiga nabe kama ryoga nasomia bana iga ebintu bunebyo tabona okwana edietari omugabana ryoka kiye koro kibuna no ino bugabana uno utokonyara iboro muriri and then I come appoint at any one time to be my spokesperson. Mwanjito murigeria tugotigana na roboto rukurase county ya Nyamira chinga kyomugavana kwa igure chinkwana chiaye bono nigoto kwenda saba meria be serikali abo bakorana na Dr. Fred Matiang'i abo babete bawikira na sigesa simogia ACK St Mark Gitugi ebonge ya Mathioya county ya Murang'a nabigo nigo bamuchirie serikali kose nigo bamuchitie serikali aso gutumia chinguru chinyengekera barase chikanisa nabigo ekero abameria be serikali bagutwara emisangirikano. Mwanjito murigeria turatigera roboti uru. Sisi sote tunakubali huwezi kuenda beyond a particular point. Ukifuata mtu aingie kwa msikiti, we come outside. Ukifuata mtu aingie kwa kanisa, we give instructions, the command. But position in a vintage manner outside. Kwa sababu hapa huwezi kugusa hiyo hapa. This is dangerous.
Kwa hivyo mimi naona kama ile ilikuwa ni going beyond the red line, na nakubaliana na wenzangu ambao wameongea hapa, na kila wakati mimi napenda kuongea tu slowly na kueleza wakubwa ambao wako kwa serikali. Siku nyingine nimetoa story hapa ya kiongozi mmoja wa taifa ambaye alihutubia press conference asubuhi akasema eti yeye ajasikia the name surrender and the name giving up don't exist in her vocabulary. She was a prime minister. 3 hours later alikuwa anatafuta helicopter kutoroka nchi yake. Niseme leo hadharani, our former director of intelligence, a man I respect very much, retired General Philip Kameru, he used to tell us kwa security, anatuambia unajua, we don't have bullets for 55 million Kenyans. You people who have responsibility must find a way of finding solutions by talking to Kenyans, even when they're in the opposition. Sababu hatutaki kuchafua nchi yetu. That's why my first point today is to advise our leaders. You might be very happy today ufikiri wewe uko na nguvu sana, wewe ni mtu mkubwa. Mumeona hii kiburi vile mnaona hapa, maandege nini kujipiga kifua. Mwancho muligeli ase kanise yunande Mosque Fred Matiang'i nigakwanete iguru y'ekisemi imeyense ya Kenya asarorekanete komochia serikali ya Dr. William Ruto asikiria goteba nigo batung'utung'ire gose batwarire mochando kwikirania imeroberie mia y'ekisemi tiatwigwe nkwana yaye iguru y'ekisemi. Unajua mimi nilikuwa waziri wa elimu. Mheshimiwa Rais Kibaki wakati alikuwa rais, even President Clinton said one person angependa kukutana na yeye kwa maisha yake wakati aliulizwa ni Mheshimiwa Kibaki. Sema president ya Kenya ambaye ametoa free education and 1 million kids have walked to school. That is there, it's in record. That's what President Clinton said. That is the person I would like to see who has done wonders in this world. By the time President Kenyatta was coming to office, wale watoto wa Kibaki walikuwa wamefika secondary. Sasa President Kibaki Uhuru akaanza kutusukuma na 100% transition. Tukapita hapa msituni huku Narok kwanza tulikuwa tunaenda huko na natembea akiwa county commissioner, watoto wote waende shule. We invested very heavily in infrastructure development. Watoto wanaingia shule. 6 decades after independence tufike mahali watoto wetu wanashindwa kwenda shule. Sasa ni excuses natalewa sijui nini. And you know lazy people, watu wazembe bure tu kazi na washinda, kazi yao ni excuse tu. Oh sijui ni nini ilifanyika, sijui ni CBC nini, excuses. We have enough money in this country. Believe me, as a former Minister of Education, we have enough money to put our children back to school. And tupe serikali, mimi naambia wa Kenya, tupe serikali, tutarudisha free primary education, free day secondary education, watoto wetu watarudi kwa hiyo maneno, tutarudisha. Tupe serikali, tutarudisha eduafia, ile insurance ya kila mwanafunzi ambaye yuko kwa secondary school. And we will tell you how it's done. You are looting the money. Hii pesa mnaona inalipwa huku, watu wanalipwa kila siku, nini? Wakubwa wako hapa, they are my elder brothers who are knowledgeable on these matters. Rigiji has been deputy president. His Excellency Kalonzo Musyoka has been vice president. What do you do with 7 billion in State House in 1 quarter? State House sio shule, kazi inafanywa huko. Sio kazi, sio hospital where people are operated, you don't buy. What do you need that kind of money for? Ni kuiba tu unaendelea hivi, nchi inaporwa. That is why our children don't have capitation in schools. Hii pesa inaenda huko. Na ninawaomba wananchi, na wale viongozi ambao mko hapa, tafadhali ninawaomba tuelimishe wananchi wetu. Safari hii sio ya kuongea hivi, tukishikana sisi wote pamoja tunaweza kurudisha nchi yetu kwa barabara. Our focus is to fix the country. We are on a mission to fix this nation. Sababu imeenda hivi namna hii. Let us fix this nation and we can do it. Waigo gachagwa nigakwanira iguru yugosaga no sensemo ya uthaya asaine kiani garenge goitwa nigamuchio monene wa banyanyimbo asogotayimo kigetambukiro nonya nabo nigaboririe gutiga gose nigaboririe serikali gutiga gosereria barabuna United Opposition. That William Ruto has not commented about the attack on the ACK Witima Church on Sunday.
He has not commented and he will not comment because he's the one who organized that attack with Kipchumba Murkomen and DIG Langat. So kama unangojea Ruto aongee hiyo maneno, hata aongea yeye ndiye mwenye kutumana. And that attack was an assassination attempt by government. Na tunashangaa, niliuliza Kanja on his face, wewe ndio mkuu ya polisi, polisi ndio walipiga kanisa, unasema tunataka to report. How do you report police to the police? How do you do it? There is a squad, a killer squad called Sierra of 12 people, iko hapo Nairobi, under the regional commander wa Nairobi anaitwa Colin Seda. Ndio walitoka Nairobi wakakuja hapo Madera, Kamunyaka, wakakula breakfast hapo kwa MP, wakakuja kuua sisi kanisani na kuumiza kina mama. So we are saying, hiyo watu kama mtawashika muwashike, kama hamtaki pia ni sawa. But we have said that enough is enough and people of Kenya cannot be intimidated anymore. Unajua hii mashambulizi ilifanywa, ilikuwa na nia kadhaa, but one of the plan ilikuwa kushtua makanisa wawache kutualika sisi kanisani. Mwancho Muligeli asensemo ya yomuske Kalonzo Musyoka bwe kiama kya Wiper Patriotic Front nigo akwanirite igoro ya maoncho lelialia asenseme yo kwamereria serikali eganitia nyariko bagakorekana usio bobochori umwaka bw'ikirubire 2025. Times have changed. I can tell you that if they try again, the whole world will descend on a government of William Ruto, which has now been categorized as a pariah. Pariah ni serikali ambayo haiaminiki, haina mipangilio, hata kama wanajipiga kifua na kuita watu wajinga. Nobody will take them seriously. This is revolutionary time. But we are doing it in an orderly manner. That's why we went and saw IBC. Tukakubaliana, we've given them time. Tukakubaliana, we even setting up our own, tutawapatia watu ambao watafanya kazi na wao to make sure those changes. Brother Eugene, those guys are clear. They're Kenyans. Nobody wants to have, at the end of the day, mud on their face. Aonekane yeye ni mjinga. Hata hii police, I think 3/4 are with us. They are Kenyans. Goons are the ones who are on their own. Those are for pay and they are for hire. Goons for hire. That is not a country. It is not a matter of kutapatapa, kulizana nini. We are very focused, and I want to assure you, even as we speak, if Rigiji was to give you, Fred, the actual opinion polling, which I want them to tell, if he can, the actual opinion polling, ndio William Ruto wache kusema atashinda na 3 million votes, atazitoa wapi? Azitoa wapi? Even the Rift Valley itself, you look at our brothers from Kajiado and from Narok, it is so clear, so overwhelming, that he is saying that in order to divert attention. Lakini sisi atuta ogopa. Manjito Muligeria tugaseni okwanira abaraiba United Opposition abigo matakarwani gabolire serikali kutatimeka abanyanyimbo asogoturubania wacholi na kuanga gutanga abasari asogosalie nibo yabamerere be serikali nonyana boni gakwanira kisemi nabigo ensemedia yobocheno. We are condemning what happened in Othaya, in the house of God. We are saying freedom of worship is one of the most sacred freedoms enshrined in our constitution. Na Bwana Ruto na polisi wako must respect the church, and they must respect the freedoms enshrined in our constitution. These freedoms do not depend on the generosity of the state. These freedoms are guaranteed by our constitution. Sisi kuja kuabudu hapa Gitugi sio eti tunategemea ukarimu wa Bwana Ruto na serikali yake aturuhusu tuje hapa. Ni haki ya kikatiba sisi tuje tuabudu na ninyi hapa. Tuko pamoja jamani? So sitaki niseme mengi, nataka niseme ya kwamba hii wiki tumekuwa kwa IEBC. Hii wiki tumeenda kwa polisi
Inspector Generali na tumekutana na wakubwa wa polisi wote. Therefore, do not obey illegal orders, only lawful orders. Tunaambia serikali haramu ya Ruto, wacha kufanya police youth wing wa party yako. Wacha kuwafanya maagent wako wakati wa uchaguzi. Tuliona kwa uchaguzi mdogo security ikiingilia hata ikazuia watu wa upinzani kuingia mahali inahesabiwa. Tumeona wakiingilia, wakisimama bila kufanya chochote, wahuni wapige watu wa upinzani na waharibu mali yao. Hiyo ilionekana mbele na ikaonekana kule Malava. Hatutakubali. Tuko na uchaguzi mwingine mdogo kule Embu na mahali ingine kadhaa wa kadhaa. Tutarudi kwa mesa tena tukiwa upinzani. Oncho muligeli tukorwa rwa sensemo ya siasa nigo abantu batatu basirete ubwima bwabo maiga ye nyumba yabo kuiya litukulie goro sensemo ya Budalangi kurengana na birori nigo bagoteba nyumba ya Patrick Uringo na Uringo Bahati na bana baye babire nigo bayete chinsa isano na ibire cia butuko cia mambia na emebire yabo nigo yaire tu asenkendu ase obutuki bwachakiwe ningo ikia chagetie muliro uyu. Wametokelezea kutoka Busia County na kuweza kusaidiana kubeba mili za wenda zao ambapo zimekuwa ni mili 3. So yote tumeweza kuachia idara ya uchunguzi ya maofisa ili tuweze kujua ya kwamba ni yapi yaliyoweza kutokea, ndiposa waathiriwa hao wakaweza kupata jeraha la kifo. Oncho muligeli nande litukuligoro muraibu ensenere niganyorete chingaki nakogenda gosasima sekanisa emigurunga New Paper All Nations igaiga somochio Nairobi na mono asanya tukaba kago kwanera igoro yokurigia koirana asia bise sentunde yakabere. Oncho muligeli muraibu ensenigo arorekanete kutumeka ngana yokororekana ye Bibilia na korokianga ningi kilike bwenete lyabanye Kenya banyarikoba bakomochora umwaka w'ikirubire 2022. Sasa sikizeni. Aya, ketini. Nyinyi sikizeni. Unajua Biblia inatufundisha. Wacha niwaambie maneno ya Mungu. Biblia inatufundisha ya kwamba Yesu atarudi tena mara ya pili. So wakati mnasema tutam, mjue kuna tutam ya Yesu kurudi na mjipange. Na kama nimekosea, askofu atanisahihisha. Si mnajua Yesu atarudi tena mara ya pili? Na inafaa tujipange. Tusipatikane kwa upande ile ingine mbaya. So hiyo tutam iko na maana mbili. Iko tutam ya duniani na iko tutam ya mbinguni. Mjipange na tutam ya mbinguni. Alafu hii ya hapa itakuwa sawa. Diana, kwa ule tutam nere yensega iga nande tutam nere yobogima bwigoro meroro Yesu ngoira nariria kabire nomuraibu ensotebire nande tutam ya nero abantu beariga nibo ikiranu kwa ule abadini to kwanera tutam na gwite na Gladys Wange keraringi no muraibu ense nere nigatebete ere nenusu batagitikia makia ODM mbatebete serikali ebagwe nusu ase nusu 50 ase 50 nebachikobeko koigwana ODM yabikire demands chiabo chire igoro sana bakachikole ntobo basa timanya tinga yomo konyi bumuraibu ensara bere singaki ase mambia bono mwancho muligereri twale goteba lingana litu limwe munga chinyoni
chiri chikobekerio gimono jiri kwaga chegeswa na ande twateba ngoina na tole kuigura bana siasa mbakwa neta sema mbia bono tigango tureiranga na bubarenge chinyoni chiri chiare kobeka chikwaga chegeswa para bioroche baraga chegeswa sema mbia bono bugo twakiresi migo jaga igase studio ringaneli itoli mwamonya ariko bagota tebinga rende ngikilio manyete igoro yogoteba nga chinyoni chigwa keliogi njiri kwagacha igeswa chinyoni chigwa keliogi njiri kwagacha igeswa igo chitaike chitwakoire chiao nyaraka bagwa kesi midayana nero kubgata elimo nyaraka mo kwana nere indo cho mosoliwe gesumbi ya mono omosoliwe gezwa na toldi bakwana niria Joseph bagoteba good morning amatuko matuko weye agoteba good morning na kibukiete kurwa ruai no totegerete bya mono Solomon Nyamongo well presented from Ruiru okonyole simina bagontebya Honorable Victor Mondo listening from Kilimani jebugata yota tebye egera manya koirana nchako bankoligereje Nsoko bwakire mbya mono ngotogo kwana nere we mo kwana dani nyege kuwekeranyo ongote baiga yagite anacheka kolendo manchito mogeria okay togendete gotebanga rende chinyoni chigwa keliogi gesukero ginchi ana kwagacha wategerero mwanchu murigereri semambia bono ringana lituli mwamu na lieli twabwatenga chinyoni chiri chigwa keliogi njiri gwagacha geso ngitenda bwateye okay bwata bano nsoko bwakire arwegesa nsoko bwakire na nchenkoro kuisa komuti urwense mo ya tasia bono seitere gorera inani enchengo te omuntu ndi bense okwana mono tariko nyara kokora bintu akini oyo kirete nabwa to bungaini bo aiborari bia mono sana Diana kwegure yo dara bwatende msa nsoko bwakire ngotoko kwana nere Oye gakoro kwa Alex ogetengi kuruchensa maji mazuri Kasarani. Kinyoni cyo wakiriogi nkirikwa gacha egeswa. Bantu bali bago kuwa na mono. Banje te wa game nuwa bintu byabo mbiri wote mbali munu yobo tuli go toro zikende. Ogetenga emile digeza kwekyo. Ingiti Raliza bono Manchester buna yagire liogi ga yagajire geswa inche na bondo senga nyinyi jiwa geliogi anda bwate okay asante sana liskoligia baruz jizatu wakatenda nae boigo Ela soko bwakire hello ensoko bwakire nale ensoko TV ngoto kwana nere ngoto kwana mwenye ku Christian na twavu ogotoka limuru domugano inayo byekaninga Samuel MC Erikweni gekuoga botarakini kende keyo konyora na bokonyora ya no ane kinyombo cy'abaruti nene okonyora ngane kinsala kimenye to ne kikonya kuogo ne kindeba abantu abumba iyo bakale kinsikingao asante sana no bokonyora no nyene no abana bakuge kirasi no mbali gute bakora buye kai aya asante sana biyoro zara guruzi silent kabisa na bokonyora no nyena mwende no na machari silent kabisa na bokolimera lakini alia kuoga na bokora ga na alia government na bogwe kwala na macha ya ngasiali ayeke rali ndaguo gatari kore testima kwa ni stima rale asante sana biyoro sana asante sana kebatitiga ndaguo gama bakotebanga an empty gendo kira teba an empty depe
makes a lot of noise. Adaba chioni chigwa kelio gichiri kwa gachegeswa bacho muri dalilingana lito limwe mwese mbambia bono Diana ne innocent ekero to kwa dalilingana limwe igateba bana bari bakoge kirasime mono bari kokoraki ne bitasi tiganda enda ngora sana tiganda rakwani aba dae korajo leye ndira bora bugate yo mali matuko weya agateba good morning ngana kibukiete kururwai no totegerete bya mono Solomon Nyamongo na teba ngatwa korore kuruchisa bucha Ruiru Honorable Victor Mondo tokoroche listening kuru Kilimani pamoja hadi tamati na my lovely Sharon 6 Anthony Ragoli Rispagwaro na boigo nindo chega igagoteba Kenya Bauli Shadrack Nyambane Nyoni Kenya Bairuli Nyoni Rogers Nyariki Kevason Mosomi na indoche Vini Sanganye Honorable Fred Oseko Joshua Mbuya Trimba Grace Mbati Esimba ya Kiamokama na boigo nindo chega igagoteba Musolibwegesu goteba nganya kundi Haron Seme Honorable Kelvin Kiraro na Paul Nyingororo nindo Bonaventure mubisakuru chinsemo cha muso chononde ime yo mu rubelimbi yamono Vincent Mugute no agoteba niko ndani kurwa matongo bokera ya itoni kondani biyamono mungwana ulio kwa ambassador ulio kora chaga iga ukulige kirokia bokera nante tinga ngina corona asirete kwa niaba yegeta seni geito gen Soko TV ambassador matoke togoteba nga pole gochese yamate yao na namono nyasanya alko bagako ba chinga kechi chiobo kendu anyala ko bagako ba oboremu limo nyala ko ba mu wanchira nanga endo mu ngino urali bate abanga na ruani resegi na buire no mwelirende nyasawe nyala ko ba gakoira ase chinga kichiaye wikirabo mwanchu muri tete kwa ndo muti mugotokoira na toso asese mweji gazeti nyigwete mu waziri matiangi gorona abwa tamangana manna sana abule tinga ki wale muko na akili mingi bintu lende bingakwa netese siasa tiga kebatia toire delinga na limwa mu mutimuko Eye Soko TV uboroso bw'umugusi magega ya televisioni ya Soko wikase ero yao kwa nyori baga ligi yaliyokoralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba iliyagusi onye kubwa tokoralia bukwenyulia ogukwa gose okubunchuria bono na bokonyoli bagali ya bene liyokoralia asegete senyeke aseliguri liyakibusani tulikere gose twakresi migwitere namba yaito yobonchuria 0788666662 obutindiro bosombasi amate ninki kere tokore asama rieta ngoro ko munyagitari bosire ko Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togo konya abantu bari amaruna mariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togo konya abantu buna umwanafunzi orenge kwende university ongere gotumia maruna mariogo yogotindi amosariri wono yaikireke wango guikaru aligo panya oroyo onde orenge kwende kanisa otigire onge yakonywa mariogo yogotindi na amaru abasari erio twabaretaga Betami twabarwali erinde obugima bwabo bwirane gochaso obugima bwe asamange twakirisimya namba 0706840844 Betami Rehabilitation Center lichi buriyo gukora chingatale ichyo butindu
amaroire nigagendrete gotosemwa na boire bukia tari yesu sira ekegonko esukari lisabeso ukurasa kwa manyinga yani blood pressure ninki turakore wetanga kuri wasari nyorari chibu asomurobiryo bubugima nobo chenu asora bigo kumeni wanabanyegitari bamaroire ao nabo yabamanyi bande bayatunge tyobo chenu kumurikira maroire nobo wenia nyoro murobiryo bubugima nobo chenu na Caroline Mausa kirari tukule Jumatatu chinsa ibiri chabutuko ime Yensoko TV Oburuso Umugusi. Je, unakusudia kwenda sherehe itakaosalia katika mioyo ya watu kama kumbukumbu daima? J&Java tupo kwa ajili yako. Tunabadili kila tukio la furaha, fahari na ubora usiopimika. Tunatoa huduma mbalimbali kama vile viti vya kila aina, mimbari au meza za kuvutia, hema za kisasa, mapambo ya kuvutia, taa za kila aina, upishi wa vyakula vitamu, vioo vya kisasa, zulia za kila aina, mfumo wa matangazo kwa umma yani PS system, miongoni mwa huduma nyingi kwa bei rafiki. Kwa mengi zaidi, tutembelee katika ofisi zetu zilizopo katika jiji kuu la Nairobi kwenye eneo la maonyesho yani showground. Na ukiwa mjini Kisii ni katika eneo la Mwembe kwenye jengo la J&Java lililo karibu na jumba la Isena White House. Au unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0792071110 au tuandikie barua pepe kupitia anwani sales@jnjava.co.ke. J&Java, kila tukio lina hadithi, tuandike pamoja. Omwancho mulire Yensoko TV igetaseni Yensoko TV ibwatira senge njao kokoletera amangana amaya ayatabwati gwanchere ko rwonsi korime yagusina isiko yagusi to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchere bonda bwensi korwa se ebunge ya kitutu chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietari Nyarike Steven Embonde korwa se county ya Kisii elietari anen Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekera yago koreta mangana amaye ko ritukira Jumatatu bakari tukira Jumapili jeni gongor ko Petuel machin na nyora netrobin Yensoko TV oboroso bomogusi Kwarusi gutaro rugandiro tambe kwenyorere bintu bicinguru bigutumye stima electronic appliances Sungusia Electronics nintwe lichibuliao nkoni tore electronic appliances chonsi buna ebirobu power extensions electronic water heaters chibasi chibetiri solar panels electronic gas cookers egati ijebinde ntubwata phone accessories na boigo ntulene chibundi chikorosi bintu tokonia ninchuwenyo spare part chie chinguru Sungusia Electronics boigon cross tole chispika chiekerengo kiguru icho chigutumeka asichikanisa nemeiga au tuline sabyo okole talentambe gucha kuliye byombo bunebe totalera somo chokebirigo na boiga somo chunyamira gose twakirisi miese namba 0784884484 Sungusia Electronics obokoleri bwekerengo keguru aminaye Eje Yensoko TV oboroso bumugusi Mwancho muligeli chetre chitake komine momaega ye chinsa ense ya mwese mambia bono aiga negeta seni Yensoko TV toko genda sense moye chigazeti elitojala kaba toko manyinga nkikelikere ase chigazeti Diana soko bako kwane igombwate gazeti ya The Standard nereye nindoche pejio mwelio
Lero na nje bekire nzumili page yo mwali. Nzumili. Ya bene. Aya, tigambe ke page ntanga nero. Erorekana. Aya. Nere gazeti mbwate ya The Standard yesemambia bono. Diana nere yubwate. Manjito Morgeria njiti mbwate bochege. Si gazeti ya The Daily Nation nere yengo chino usanga naye. Na ndiye kumanya sali ala si gazeti ya The Daily Nation. Nere yu Manjito Morgeria. Kumegege gukwanire igoro yama minyoko gusichu chiko soli chiko minyoka. Okay. Diana ntagete. Orate byo Morgeria. Lende nga chigazeti nchire chito chikoba togosoma esemambia bono. Ona kuyaliga ninde tate tuchake kuligereria gazeti ya The Daily Nation unakwayeroria se screen yo mwancho muligereri egotebanga grand cover up ngikeli mwancho muligereri Kenya ko ba ke kororekanaga nabo kunyara ko bagwesomera onyara ko bagokumanyanga nkeke kegendrete umwaka bw'ikirubere 2025 bire kegendrete nabo igongi kelike kororekanage kabisireke mwancho muligereri nabo kunyara ko bagwesomera ase gazeti ya The Daily Nation igoba bwekaneti ne gazeti ya The Standard coincidence amangana abwe kaina amura bakala batayabanga the grand cover up gaiga nindoche bakali gukwanira igoro ya abanyanyimbo mwancho muligereri nabo bakaboyo bekira maiso gaiga no muske kanja ase gazeti enera babegete oro nabo kunyara ko bagwesomera na kumanya kuri ndengo batebindo mugano oro Diana kerago tebi the grand cover up ye gazeti ya The Daily Nation na nje ningo tebi the grand cover up ye gazeti ya The Standard na babekire maiso gaiga ndoche ne sekteli yobulendi. Ase gazeti ya Taifa Leo ngokuwa na balenga ODM inaendeshwa na Ikulu Ososi. Ososi gakare gotebo ino mokonyi bu muraibwe kiama kia ODM agoteba ngikia mekyo nigo kegendete kochikwa na koragwa na koegwe mirobeli hunage kokora korwa ase obo menyogose State House. Igo okoranga kana ngumuraibwe kiama kia ODM kubwate kana Ososi igo no muraibwe nse. Bunakale gokwana gaiga. As a gazeti ya The Star bagotebanga 85% of Nairobi houses in danger of collapsing. Agencies bagoteba chinyumba 53 ase emia wanchumuligeli nigo chire aso okogosererigwa chichikoba chikogwa igaiga Nairobi nechikora batubugate igama gacha ino bogwesomera umanyenga magacha yugarama be osenga kiakaga chire gazeti ya People Daily ni kaligotebanga ninki kelike gendrete asensemil yokwamiria serikali seli abuli kurunga United Opposition asabona malieta aliateneine agorukunga bona ara malieta stengo yokuligyo burai bwense lieta lia matiengi na baigo elia Kalonzo bagendete bagatebanga batete kumubitiriria muske matiengi nyara koba gakumusira Kalonzo Musyoka kuligyo burai bwense nabo gwesomera umanyenga ngikeli matiengi akaliko bagagotebigwa elia nyara koba gakumusira Kalonzo Musyoka ase sabali yokuligyo burai bwense. Gazeti ya Business Daily galigogana nga taxpayers gose abaruwe bango niko bono bachiko baba kumirana ne bili yokorwa chi billion ya 23 sense melia bagoteba ya Coco Networks bagoteba ya nyalko bakegokwa osense meya ariko bagekwana na internet na mono mwanchu muri na bagonyara ko bagwesomera umanyenga kya Kenya bachiko bagwakana banke yu yechishiringi chibilioni ya 23. Gazeti ya The Daily Monitor korwa sense ya Uganda igaliotenga best districts per subject. Mwanchu muri na bagonyara ko bagokoligerera iga ngagirete bagokwanera igoro ya matemu yense ya Buganda na namono nyara ko bagokoligerera ingangi kirya betege okorekanoro na SPG yuntangani ye gazeti ye yunindoche na masyo ya bana bense ya Buganda abande bagakoreta matemu Buganda mbona matemu gabasokira. Wako genda Mwananchi ukwana bale daktari Mwigulu awakingia kifua wazee ego nabugonyara ko bagokora umu prime minister wense ya Tanzania andamoneka sipakaliko baba ukwaneranga ngake anyara ko bagakoirana na kubaigerera bagaka igo mwanchu murigeri nabo konyara ko bagokubuguri gazeti eli yago ubwanchete onyara ko bagowesomera ntagetego chaka ne gazeti yembwa tasoko bagokwana nago tebya ne ya The Standard bakaliko tebanga abanene bagosaba teneli babanyanyimbo nigo bagendete kokora chigosoli chokorokia ebichendonge erase en sector yobulendi kulende nigo banchire kurwa amalieta bangire kurwa amalieta y'abanyanyimbo bali babwatwa asenseme ya CCTV bakororekana bakosumbuga gose bakonyara ko bagocherera abana inchi abandi bakale bakora bikoro biri bitabwenereti
kurwa ase chinsemo chia Nandi Hills asaba ngwana bakego saba saibali koba bagochiese egosoli libakurukie pool asaba ndi banyalite koba bakonyora chinga kichingo ngwegera baumira nitena banyanyimbo ababwate tu asense media CCTV buna babara mameti batabwati mamochande na gwikira abande gutuka asense media ye kanisa na gusaga noro no mweli kunyara koba monchumurigiri bagokora kiliote bekana koleta chinga kichingo ngwichiasa aba bwatani balinge gusasimba nigobona monchumurigiri ekororekana omo senator bwe county ya Nandi aselieta omoske Samson Cherage anyariko bagagwe sokia na kumurage bicara omo inspector general okurunga Douglas Kancha asikali bate abangani gagendrete koba visa abanyanyimbo bali chimbwe cyabo kire chimbe abanda batebangani go bono batali koba bakoirira bitambukiro nindo chega iga mboncho muligelingo kwana bale igoro yugo sira ko mungwano yo mugurunga Kevin Maseri oyo nyalto koba go itwa sechinse mochi akitengela nigarenge umurundia moncho muligelia kanyara koba kago gakora swali sasi ekerarenge asense meyemo iyo okwegokya nabo igo moncho muligeli ateba abasani baye nigo bagendete kurwanira ubugima kiombe gya ipoa kilige ko tugegolinga gekoligeli igoro yebikorwe by'abanyanyimbo nigo kegendete gokora obunengi na chinga kichinyinge chire cyabo nigo kigendete gokina mono na ekento kiliaba Kenya bagendete kwebulia nga ningo matukale bwango iga urachikoba gakobekirwa mu mocho igona bugwe somera muganura page ya kaneni ndo chega iga mungwano yo mukurunga Suba Churchill nigale omo executive director w'ikiombe gigurunga Kenya National Civil Society Culture Center agarigotebanga ebina byarorekanire biri byo gwancherelia ase chinga kichinde abandi bagariko babagora swa nigo bono byachakira ko bagibikorokinga abanyanyimbwe bikoru byabo nga kibikororekana koba biriya ebibe umwancho muligeli na kiliyate banga abali bagenderete gokora ebikorebi nigo bagendete gokora emirimo igonabo gonyara ko bagwe somero mugano yo ase page ya kanengo irana nengo tebitiga Diana arago tebinga the grand cover up ya the Daily Nation nelie Mwanjito mulgelia oinoro mugano moneno la gazeti ya The Daily Nation asego kwanera igoro impunity tumetinga impunity nero utakora mangana century rengia ose a century yo bueno Mwanjito mulgelia no mugano gukwanera igoro ye yoko ya digati gashagwa ekera ringina baraibande asti kanisa aliasinse mu Cheutaye county ya Nyeri bono nigo bagotebanga ekiombekerigia DCI keokorobo nengi bono tikerigo chia gokorobo nengi obu igore y'abantu bali gosaba nyanyimbo nabegaba begwa banyarete bago checheri bago sebago salio molembe ase ekanise yo nigo bono batebringa ekiombekia IPOA ekiekorkwanga Independent Policing Oversight Authority na kigochia koira libagerio ryo gochwa korobo nengi obwo ase ekiombeki tebrenga tikebwati chikolindele onso gosetigianje ire gokora obunengi gochia asaba nyanyimbo Mwanjito moligerelia nigo bone ikia itire kurwa baumini barenga second so saba igenwa nabego chikali chinyinge gosaligwa asinsemi Cheutaye kolende kwegurenga ekiombeki DCI nigo bono gyatebrenga kirusananirie kurwa se ogokora investigation ichasbate bringa abantu abange bausikane tase osogo salio molembo uritukerio nigo barabanyanyimbo nabo igegati yabo abarai mbabwatiraniro Mwanjito mulgeria no mugano la gazeti ya The Daily Nation page ya kane asogo kwanera egati yalia mwaziri bobolendi bwaime Kipchuma mulkomenia betega kulia irabuna nachikwenekia omolembe nobeko nachikwenekia buna obunengi mbobe bogokora nekiombekiria DCI kendo kyalentire amabolyo ninki yakogere kiombeki kya DCI kunyarage kwerusanania ekiagana na beteka guchika na goteba buna nachikokora obunengi na goetira sekiombeki DCI stariki emeronge bere na isano na isatu boigo nigagukwanira gaiga ekafara puyonsi buna yabeteke okorgo sebuna babete bakurwa chinkwana chiabo ritsukerio Mwanjito mulgeria asibagotebanga abantu mbale konye babangire ritukure ijuma abakonye babangira amatuka yabere babe baguciya guturbanya omorembe asinseme chucha utaya asibamanyetenga ligati gashagwa ngwikira nararo Mwanjito mulgeria kuri nigaiga nigo bagokwanire gati yabarai bali banyarite bagotebanga ekiombekiria DCI kebeke ukora obunengi nabono nigo bakubolianka onye batebeto ngokora balenge obunengi niki kyagere batarakora bakubeka kiriture kindiki asibatebire nabetega kubolia omwaziri boborendi boime kwene kyabuna ngokora lenge investigation sechire obunengi Mwanjito mulgeria nabo gwesomera sobwagale
ase bono ndoche United Opposition bakoragwa gaiga na Rigathi Gachagua kurwase kiama kia DCP na baigo murai kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka ase batebire buna tibarigo chigwanchirana gose nande mba manyetenga ekafarapu yingo koryarenge engimbo yo bware gokorekana omonji tumurigeria kagitinga nabo gwesomera sobwagare orebuna ekafarapu yakoretwe kerotogotebe kafarapu gemine tinga tibonengi boli gose obunengi bware gokorwa bono tiburigo chigakore kiagera aipoa terigo chigakora investigations gochia sabanyanyembo nande tebwati ogochika gose gwanchirwa bakora investigation kurwase abanyanyimbo manchito murigeria kiagera neri chiko yetirigo cha DCI bakora obunengi obo tocha se gazeti ya The Daily Nation ande gazeti page ya 5 nemo asego kwanira igoro ya United Opposition ditkuri igoro banyati bagoikerana se county ya Murang'a ne county ya Nyeri bakoragwa na Rigathi Gachagua Kalonzo Musyoka Eugene Wamalwa Justin Muturi na wega matakarwa igati ya bababete bakurwa chinkwano mwanjito murigana twanyana tugusanga kolende nigoli tukurigora banyariti bagokwanira igori chikura muraibwe nsabet gagotebanga nachikonyoranya riga kwirana sentunde ya kabere kolenda igando cha gazeti ya The Daily Nation Fred Matiang'i nigatebiringa abakenya baisigo chamo na gwanchana batwara obomo tibakorigia 50+1 nigo bakorigia 70 kose nigo baranyore chikura cha 70+1 eri banyare bakomurusia bisi omuraibwe nse ya Kenya asibabeire bakomomochia ase sectoria ye Chisemi okwanera igoro ya buna chibesemi chabere chigo turubanirwa ekeire aborokiwa bangi gotika chiskuru abangi gotekira nasi chiskuru nabego botumikyo bobibwe chibese cya serikali nabego kubeke bintu bire mutu mwanjito murigeria ebitari gokonya abana inchi negati ali banyati bagokwana litukuri igoro kolende ndocha gazeti ya The Daily Nation mbabwate mero biryo gochikwene kyabuna ngochabuna babui asobora ibwense umwako gocho mwanchito murigeria nabwo somera asobwa gale gazeti ya The Daily Nation page ya 5 nemo mwanchu murigeria mugano yole se gazeti ya The Standard buna Diana gotebia igoro y'abanyenyimbo buno gukwanira nemono bagoteba ng'abanyanyimbe bibago asibakale kwa bagukwanira abanke ngakibakale kwa bakorwa asomotego wokubekwa asamaboli ali babwenete koiraneli mwanchu murigeria namono gaigani ndochi bagukwanira mangana mange ogoitwa ku mungwano yomo Selieta buna nagotebia okurukunga Kevin Maseri oyiturwa se chinsemo chia kitengela umugano oro bagoerera igoro ngaki abanyanyimbo banyaltuko babakurasa omungwano yo kirabaringe n'umusani oye angesensemo yo kwego kyo mwanchu muri nabo wesomera nabo igo mwanchu muri nabo gonyara ko bagukorigereria orore bikorwe bingaki bikobwekanigwa ase chinga kichinde nonya na se kanisa Rigathi Gachagua bachete chinsemo chirchio daya na nomono bakanyara ko babagochererwa na mugendo kiarolekanete chiburaburu kororekana nabono igo mwanchu muri ngaki bona abaigireri ba mwanya bantu nabo banyara ko bagwesoke busobwene bwo mwanya bantu nabo bagendete kugikiria serikali asikiri bagotebanga nigo bagakora make ali tabwenereti nabo igabanyanyimbo buna bachakire kwiranie mbuyo gusaba bakenye bibande ase chinga kichinde barorekanete ko baba ko baralia abangwa nabo barenge ase chinsemo gete igo nabo gwesomera gabo Diana mugano uyu no monene sana bagoteba igoro y'abanyanyimbo nabo babekire gaige banyanyimbe bibago tindamanya birengera libyane tu ebintu bya berbe okorekana sese ya Kenya n'ibintu bichinga gichinde kiri umuntu abwente kugikeli abanyanyimbe kera bakubulia abakenya bagendete kogosorie pool ebibande byabo barali gunse n'egento gikugikeliwa igento gyo 10 kera nali gukwana n'umusani one omenyete sense ya Djibouti okorega asioro agonte binyense ya Kenya no uranyora umuntu agosoa atali kubugatia process iliga neri enchira gosoa konyora umuntu agosoa gaiga atali kubuli gunonye ne enchira gosoa gaiga system teyo abageni bare ense ya Kenya yenda chinse chiabando nyore keroko gendororo oto ketubugati ebintu bigonunga stakabadi gusama sakaralia go gwanchero gendoro naliora amanyenga chinse nchisigete chimbebe chiabo bonekera abanyanyimbo bakubulia abakenya igore ibande nande barika batigete bali bago chaga iga batabugati amasakara bwenerete yekoro kyo muchando responsibility nonyembo nigo mokenya natake goteba ng'umuntu naruchira atinda amanyanga yabo chinse chinde nchiro kogenda kwanyora onye tubugati ebintu biri byao bigukumanyekani yakobo muchando sana igona boko nyara kwabago wesomero mwenchu murigiria CPJ ya kane
ase gazeti ya The Standard yonyara kwa bagokomanya. Page ya gatano nigekare goteba ngabono amabirira nigagendete gukina sensemo ya Mount Kenya mayaga y'umurayibwense n'abasani baye kogenda asenseme yo gukora chi campaign ase ikia itakurende asikirikiaro rekaniro mwanchu murigeri kuri umurayibwense aruora basani baye bali bagotebekana bakumurigeri chikura kurwa so enseme ya Mount Kenya nigo barorekanire bono gutagura ubwato batamanye tingana bagutagura na ndamono ngikiri bagokwaneraga iga bagoteba abande nigo barorekanete kororekana kurigenchira yoko peke statement nga banyare kwa baba kumusikira umuske Rigathi Gachagua kurwa senseme ya Mount Kenya asibakari kwa baba gukwana abande bakanyara kwa baba kurwa asenseme ya ekiamagia DCP gose bali bale kwa baba kumubwatesia umuske Rigathi Gachagua egati yabo niga igaba gukwanira umubungo kurugunga Gathoni wa Muchomba bwensemo ya Githunguri nabo igo umubunge Ojuja asilieta George Koimburi once bakarorekana gonchuka na nemono kunyara kwa bakomuragia ebichara Rigathi Gachagua kurende kilibatebire nga kianyare kwa bagiye gonchoreria nigo bono Gachagua anyare kwa bakago kakonchore bawo nande enchiraro beretie litukulie gora baraibonsi piba United Opposition bakagenda asensemo ya Mount Kenya nige koro kinga bono niganyare ko bagakwira ni ubunyamasi nabo nyara ko bagwesomera indochega iga umutatibwa mangana siasa okurunga Anthony Konya agare batebanga bali bali asensemo yo murayibwense nigo batagete gutumika cinjira cyo komusiekerera na komunereri Rigathi Gachagua kurende cinjire kibakorengereria gutumika konyara ko bakumusiekerera nigo bachirukira asamangana batebanga nigo chire echio ubutaka bw'ebirengereri nande nigo bateba asensemo ya kisiasa nigo chikoro kinga nigo chiba chire chimbe mono kurende kilibateba igento batamanye tinkelinga nigo bagendete ko urumurayibwense babere batatu bali bagendete ko mubwati ya sensemo ya Mount Kenya na ko nyara kwa bakwa Gachagua chinguru nabo wesomera mugano USA page ya gatano na page ya gatano nebwate ngakio muyegoria twanyara kwa batuko kwa nasamaya aki Gachagua nabasani baye bali ngasensemo yo ase umuwaziri Fred Matiang'i akwanete ayenkwana yalenge kororekana yoko mochia serikali ya Dr. William Ruto. Tugukwanira umurayibwense Innocent ase gazeti ya The Nation page ya gatano na kabere wanjito murigeria nige gukwanira igoro yo murayibwense litukolie gorekerege time ye kanisa ya PFA setigante yabekanisa sekananeta sekanisa imeyense ya Kenya litukolie goraiga omochio Nairobi hasabe tiga komochia abanyanyimbo bali babete bawikirana se kanisa na guturbani omolembe asatebire buna atari go chikwanchirana abana siasa ochiasi kanisa sibago chikone chisera chiabo kolenene rebya baikirane gali asoko mwakerenya sainga mono betera se gazeti eniga tebire nga kanisa nensemo yo kole tomolembe ngabaigo komukwanira nyasaye kolende ye maega ya bali ba United Opposition wesokia na kobolia omo Inspector General guchako bunengi nabego buna nagotebya nga obunengi obono nigo kiombekeri gya DCI babire bako withdraw bagoteba aipoa enyale gegokora obunengi obomanchito murigeria aigani gobono umurayibwense ya Kenya abereka gukwanire gatiemero biri abegete guchikene kyabunense ya Kenya guchire gosuka mutwe nigakiranete asichinseme cyo kalena umugavana bwe county ya Homa Bay Gladys Wanga naboigo ndochegati yaba bunge kurasinsemo chaka mkunji Yusuf Hassan naboigo omo bunge omakadara nera nabetka wikirano romanjito murigere ngati yabarayibande asabetika gukwanira boigo egati ye ubitikante beubi obuchabo ribori aso mucyo Nairobi atebire nabegitemero biri gochkwene kyabuna serikali neche kwene cyumucyo Nairobi noro mucyo manchito murigeria nabo gwesomero mugano yaso wikirano ntagite kwenda aso mugano bwo seneta bwe county ya Vihiga mugano yo bwo murayibwense manchito murigeria nabo gwesomera aso bwagale hore chinkwana chairi tukurigoro nane ntwa kubekiriga tiae kurende aigando che omo seneta bwe county ya Vihiga Senator Ososi niga gukwanira igoro ye kiama kia ODM aigo mwanchito murigeria nigare ko iraniria egati ya mabolio hali alikobori gwa segeta seni kemo nabo igo nigondo chagotebanga ekiama kia ODM bono nigo kire control nigo seni goge ko control kurasti semo chenyomba yoborai no murayibwense ya Kenya egati yali abetika gotebo mwanchito murigeria nigatebetenga abono ekiama kia ODM nigo kibwate chigurupu isatu nigo kibagire wika gatatu bali bataite ko sire serikali nande mama itinga nigo bare serikali ime waigo bali bataramanya ngai batagite ko mwanchito murigeria
nabo bali basukire maega na goteba ngati bari gochikobwatirana ne serikali asibona tebire ekyombe ekyama kya ODM Mwanjito Murigeria kibwati murai kolende abarai kibwate boni gani go bali acting bara intenenera bekyamekyo bakalitsko baranyara bagoikirana na gosigotwara chinkwana banyore bagochoro murayobo erega gotebanga abarai baroro no secretary general Edwin Sifuna na bige treasurer Timothy Busira buna bwa barai bekyamekyo wikiraboniga na babande nigo baracting Mwanjito Murigeria kolende niga gukwanira egati chinkwana kiri abari kurwase kyama kya ODM babere bagokwana bagoteba nigo batigetwa serikali no murai bekyamekyo nyagusira Raila Amolo Odinga na wikiraboniga nigo babigetemero birigo chikwene kya bunango cyabari kumusira omurai wensi ya Kenya sago kwanira mo governor we county ya Kisii na bigo mu governor we county ya Mombasa nigati ya baraibando mu governor we county ya Homa Bay asate birere tarigo chigwanchirana nande tarigo chigotigara ase serikali kolende mbabegetemero biryo yogo chikwenda NDC na gochora abarai Mwanjito Murigeria nigati ya maboli ali abetega kuboligwa nabo gojana ko wesomera se gazeti yeye orore gosemba chigwa na chigwanchirana 10 point agenda yu atebirenga wikiya implemented wikira ligerigwa bamanegochia gotwara no nyene chinkwana no murebense negati ya maboli ali abole tugo Mwanjito Murigeria nabo gwesomera sobwa garasi gazeti ya Today Nation page ya 5 na 2 Diana page ya 5 na limongo kwanerere igoro yo muchando bwenchara nabo igo murakera ogendete konyora ensemo ya sugusu ya Kenya Northern Kenya Mwanjito Murigeria asibakale ko babago kwaneranga kelike gendrete bono igo Mwanjito Murigeria ne chiombego se tuge nyinge ya nyara ko bagego siri buguma bwabo abantu bange kurwa seseme yubagendete gwetera umuchando bw'indagira asikiri bakare ko babatebanga nigo bona mabolio agendete ko bagakubuli gunga kichibes chiko genda seseme yu chikare ko bachigo tumeko Mwanjito Murigeria umugano likirega igana bo wesomera unyara ko bagokoligerelinga ngakino nyene seseme liye senate agendete kolingoli abagabana kurwa seseme yu egati ya olio bekira maisono yo kabero mugabana bwe semeli gose county ya Marsabit asa konyara ko bagakubuli gwali swali gosako nyara ko bagakubuli kwa maboli maiga yokubwatwa asikiri otebekananga jibilioni 5 nigo chia bulete Mwanjito Murigeria nabo nyara ko bagukweligere linako sama amagana yo asenjiro wikira nuga igas bakale gotebanga gwikira boniga jibilioni 1024 nigo chia nyara ko bachikoirwa aseseme ya Northern Kenya abwes bakale ko baba kwana chi county cha Mandera Garissa Wajia Marsabit na Isiolo asbago tebanga insio murobeli boko baga enibo naboni go Mwanjito Murigeria sikali bakale teba nigo bono igachibese chiri chiko genda seseme chiteyo ekera umurakera ogenda takore tumuchande ngane yikongirani yanyinyoliye bintori kateka shagwa berega ukwana sama tukabwa ngoyo Diana ndo chichi ya itri chiteke 34 maiga yense yamo mungwana nale numanyete ulio tamete korwa ni mumanyete umaite ni mumanyete bya sana uchiro mutinyu mugima uchisoiro yo kabiro kolire bona gotebanga oikire ko mwatuliri bagato tebi happy new year ngaya chite gochi igo rende tagete ndara kwanira asubwango igo mugano norega iga igoro ya umubasokano bwebara biyo nyari tukabago gotiga bari mabere basireti ubuguma bwabo na 13 nigo bare asenya gitari ekera barenge aseseme yemo baiga umuchi Nairobi asikiri barego ko babago kora obochori bw'ikyumbe kya Kenya Union of Post Primary Education Teachers kupeti kyombigiria kupeti getene tabari mu bari bagosomya se school kiri chebirengo byegoro gotige chichiyo boroso nane mono nigo bagendete gukora obochori bwabo ekeregali ya nyarite ko ba gekubanyora asesemeyo na kubatiga n'ikingoma abandi 13 sibabire basiriti ugumo bwabo nigo Mwanjito Murigeria mangana yo akorekarite ekera bari mu abarenga ase school ya megoro nga Madema Junior School asibari ko baba gukora obochori bwabo Mwanjito Murigeria nabagonyara ko bagosoma na koligerelia ayaroro naroche umuwaziri Julius Ogamba na nyatiko bagosokyo roboti igoro ya kiliya korekanete na nabakomora buna cheta senya gitari ya gakan kotarira abari mwe bagendete kurwanira ubugima bwabo asensemeyo igona buko nyara ko bakogwesomera Mwanjito Murigeria murayibwense litukoliye igoro niganya arituko gakolia eira yo chikorwa chibilioni chimibere eliko nyara ko bakobeke mirobeli yo koranga county ya Nairobi ya nyara ko bakego twara mirobeli ya magendro na konyara ko bagekonyora kiliyote banga no gonchoreria enchera ekonyara ko bagekora ibintu bya yo nabwo somera
mugano yo ase page ya 5 ase gazeti ya The Standard iliyo nyara kwa okumanyanga ningi kelikigendete. So Diana muna nagotebya mungwano ino ara no ara ntaragenda mugano nde titukumurura muhariganire ndi tete togende umutimo kumusini yini tunyare ko batukoira nekera tugochaga igo mwanchu muri nto kwanere nganki kelikiganire gokorekana iliyo banyara kwa bakoranga banyara kwa bakoira ni umurobelio olibo kolenda abaswati bebwateraneti nakoranga abakenya ngonyora bale obugweni bolibole asekerango giligo nga primary health care niko bagoteba nga neji bilioni 19 endo gutaisana isa tuchiganiri chinyara kwa chigokoro murobe umuchando uyu onya nchigo toka yali obugwenia no borwali ya sense ya Kenya bochikoba asomo chando nindo chumo waziri Eden Duale no arabo toga no mutimo gotokoirana koirana tole no mungwano gorunga chweya Josephat ai Nagagoro Joseph Josephat goze chweya mbia Joseph duwe betiro ade lietalia abana stubborn umete mbiro morokeririria 3 muhavo sawa waje muligererio ikira ero ngoro kara sawa tigatondo mutimoka Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Ubugima n'urugendo rw'atamange amaya n'amabe umusakito Linet Nyambane niga ngaririye imena isiko yagusi nagusanga nabayaeteire nabakuyaetera nchekera na igole twe unango tebiwa ndabona igole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiwe ke miaka sta ngachaka ngondifero po ngoira samagoro wani kamanya gutokanga na twali robo wana wacha gitego aya nime yo muroberio bumwenori kirali tukule Jumatano chinsaiber chabutuko imeya Nsoko TV oboroso bumugusi onye kubwateri bolyo obosemia gusekero kende gyonsigoro y'emiroberio yaitu ya Nsoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukuri email nsokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service itego tukasamaga Hazina Towers egoroba ya 5 narimo asumucyo munene Nairobi. Nsoko TV oboroso bw'umugusi. Nyamira na rena shauri sangwe ngararombo ijana umuzuwate ya mabwari Muligeri bwe Nsoko TV oyo no muroberio gwo kongolia mareko na inje mwana mboka Edwin Nyang'au turabe tukumira na kila litu kulie iki guchakira chinsa 10 cyamugoroba wikenseyemo yabutuko kugwakorire imirimo yawe yerituko kwabukire orosete uikaransitero ya ubuyanda chitasekeruko orambulete merondo kunyagusibero ngoli na hali ya screen ni chingero chikoleto na mwanambuka Edwin Nyang'au ano to konyora chingero
chionsi echiegita na chobenga kwanu bukano echiembegetere ndo gesongengo toamereria Bakalia omotoya kabwatwa Bakalia omotoya kabwatwa Amatukemeronge na gaika kabwatwa Mirna nabalibe chinguru Erikwe manyabo na wata kakuruchitane nye chiense Frida Kerubo Innocent Onyango Clinton Ondigi Diana Ndemo Ishmael Mogere Linet Nyambane Daniel Omwaga Eke Nakige Kos Kiamesa Yamangana Maya Ense ngongo ibere kera etageka na kera ensa amangana maya nigo agwateka nimbe ngotuka gosaka nabo igokumanya ayarabe gagwateka korwa ase omuchomo neno Nairobi erietariane Linet Nyambane Je, una ndoto kufanya kazi ugaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently, we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Nuganete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gusenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asengichao nigo tokorosia na koni chipetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Kupitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kujamstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Eje Nensoko TV Oboroso Bumugusi.
chumuligeli twiranire nande chitaitire kitake 45 nemo maiga yense ya mese mambia bono muna nagotebia noara tete mweli baga arakwana ose Diana mweli baga te konyare kana pinje nyare ko mweli baga Manjito muligelia omageni uri konyeto gotebia oro omumwenu ero tiniko motetiaga igakerese omukwanira ndebia lakini ulito gotebia nga nigaru omumwenu ai pakale watu amorukire lieta lia tatu mwabo choe kiagalirie tililindo korani gasabete lia tuchandire sana tena mwaligania nyare kago kwani choe kwani omuligereri lakini omate ngo igunde nga nse kwara manyaba sani baho mbarabi bantu ki ogotara nabo naliora konyeke lakini ndendo mwanjo muligereria na iranire naende kurutu aro chane to mwakolia baka boni gebinto ne binge bya etire naendo bomaine mbolinga ne rusana lenge talibwe nenu kose kendega ko rantali gocho bina musani otayana kebekire igobono no ndebesi na iranire pero ndi joy antaiti no eneri tukeri moborega kokobora okoleto muibori ara no mbono no arenga around na bona hata etemorete lakini oroje njira gwakwanire go yari gutuka no are ganki goserera ari gochagonte arerare gukuchwata kwarorire bono rende igo goika monte visa babu kingo morete ronya kago chokoba kwani na bongo mote yabo goli no eneri toka chichaba kwanire ni rende na kwanire gose metinyebere migima metinyebere ore rusa metinyebere tereka ndikwa rueta tare 10 tare na lero tare 2 utinyuka lenga okabere mwaka ki 2026 ndikwa rueta December 2025 aya karibu asante mbugate njira ya nengo diri daya yetegerera bora chwe mugano nole to introduce ya sobwango inchara igera sesemo ya Northern Kenya asibakale gatebanga marieta ya bagabana abakoro benseme yo nigo bakubwate kanigwa no botumiki gosogosia kasi ya karibu kwenibo ochia senseme intwaro romuraibe kyamagia DCP musikeri gate gachagwa sama tukabwango gatebanga Northern Kenya abana inchi boka baraibaino nigo bagendete komenya sichinse mu gitabwenereti ekera tugukwanira inchare ne gazeti ya The Standard page ya gatana rimo bakonyara kwa bakubika maiso umugabana umukoro bwe county ya Marsabit asaba gatebanga gwitani bilioni 5 isatu chikanyara kwa chikotebekana chisirite nkikelige gocha sebirengali bya uri gate gashagwa truthful man to chakire truthful man rigati gashagwa wale awaza we nindo chaka kuminyo kigwa makoli goika akaigo mara krafas marara otebanga obera abducted akaigo pada ejita kaibere ogwakera nyasaye mbiya mono goteba oikire wa munyoro no ale compound ya yime tiara ara ira ni maga akaigo maite oise koba a team ya cheering squad cheering squad neli okororo muntu kagoitwa you are not part of bali bakomuita lakini no ore maga uguchia bunamagoro kabisa ochengera ogochengera nkororore no ne bituke biga boda buna bakubeka namo kwanyora basambire chigari tali ayo watongi lakini noore kurumaga gaiga okole kwende ogochia ntu abwata maandamano karake kwa paera ira nyagusira Raila Amolo Odinga aringe kurangiri kwabanya koyugo omonto tenena oteba basigari mbali gokoraga singi kanga mwafinye take monto tenene podium oteba mogo soka maandamano nko barorande yani in other words engakinere gashawa aringe gochia police brutality na kubaini courage ekine gento kero rota na ni records na otoko rusi clip gento da kwanete life
to kumanyanga mutua. I'm not saying innocent thing of police brutality negia to kumanyanga mutua ebintu mbicha kabikoreke batebeke koro tongega ndoko rokoni kwaralira bono lego ntokarongelinga onye kugoteba kugotenenera justice tenenera justice koru mpaka z taliuke gatiga onyore ndayano kurwanirwa ndayana nakanda amete meeting yasegete ndo mwenenu na inja ronde gango te yabantu naki ga mwamu akabya bole kwanyoreire kamba kwanyoreire nini kamba if we are dealing with the police brutality kabo monto le truthful koru mpaka z tiko tabanga gente kinekebe ebe mwao kosebe mwabande okay number 2 ninyi wete kago promising ngurangeria ri amandamano country wide njo maana pi on my side moko ndo maya tebe tamandamana aidigara nero maita mandamano buna kwaliga ni kutono re baba asante Diana manyana mandamano nasirete ole korangeli Nairobi yento gotachororo manyana mandamano nasirete mandamano tayo bararangeli Nairobi town ninga tosinyugweta tokale kwerende tochiche monyoro muchanda tonyoro muchanda ekikaro kyo ngoraganya tole on tochiche njale yere notice tandiro goroga bintombera bantu kuligerera paka wakumi inki ekebe kanya ndo bwata desert chisemo njiri chiko tebekana desert ningi semi desert anyway chiro semi desert lakini ndo bwata desert kabisa like muna tora tebe Namibia te yafu Kalahari desert chikwere de chiko chakocha ndo bwati number 2 mwarora chigava ni chibuna gekaba chinyombe bakwa gacha Nairobi ga chigorofa ni chibastia kwende bagutumika abanda abanoti eastern there was a time amafuta atogete rugora Turukana kala mafuta ali atoka report ya kamanya gojanga amacha ali rugora Turukana Kenya na begotumia 70 years there was a report on that apart from amafuta bagateba mache pado ali rugoro garia aise gwatwa nabo Kenya as a country era atumia for 70 years na ndato isaini the question is ngiyakogera serikali anene serikali ya county tubatanya go take initiative bagache onyene chiwele bachimbe amaje abanda abano distant batebu apart from imifugo naende nabo kokora girigacha okoreki oragire okay nilibolirigia sana kwa boliro mwanchu muligire nigwete oiranire birengere bya bire sharp birobyo togero kya tamanya tigocha negas senti imbori chweya na rega seti at the nation igukwanira igoro ya kube priorities chibe sage cha bwatu gitucha sabasae ndo chagati ya baraiba goteba ngani go cyari kubwatu kononye gocha notice tanya abantu baranyore ndagira bagoteba nge ere misuse priorities cha change priorities cha nyota pole actually priorities cha change kurwa ebintu biribira konya abana inchi go cyase ebintu biribono byo kora siasa naro chomo sawa ya mo Facebook social media gakuigoro ekenyugwa kenene sana na goteba uchinyorire chuchia nyota cha soire mufuko uchiro kunoire ekenyugwa na kiabegete emesa tata ko kole kwende you see priorities dana naende mese twakwanire naende twakwanire priorities number 1 health euro chebwate a problem people are shutting down oroche chinyagitali like private nini public hospitals the diet we are messing even the diet ndagireri abarwire bakoroselwa egera bakariki bali it is their right, it is our taxpayers money number yemo health karo kuligereri country chichansi ipingo example Canada buna kwagwe ndege ika ole covered oko gwere airport igari gose kwabwate burwire bonde ku Kenya ga ambulance noire nyagitari kwa rwaliru the systems are working what I mean health ko solve health umayago chicha health ye naende kwerende enjara noire in fact it is even shameful okwana enjara after twanyoleta independence 1953 paka boni we are talking about enjara if we can't eradicate enjara
tote ya bantu about education na infrastructure to kwagacha para bantu bale njara igono boso kuboniga Kenya kego karaki tupo kaboniga to gukwanira about enjara the other days juu ilikuwa last year part 1 esegie bwatete Ukraine kwamanya ko ngemeri ya gule ya ikire cost yabogoletiki enkano kuru Ukraine wocha gokonya ba Kenya uno boso kutolime keko era kanga boniga twabere food sufficient ni linga how many bags of maize aba Kenya bakoli per year onye statistics chane nchire by around 12 million bags igo innocent no changiete karo 1 million bag ya koera chikoera per month kwa makonyara nduli go produce in fact boni go sieke osie kwa machera koru Pakistan omachera yole mearugora na sijui wapi matega iganyanza togo toisana togo produce a quarter ya bidinga toende kugura omochere korusi komini ngintoli food sufficient karoko nyoranga Saudi Arabia eroro ba rosidi through technology ba gusime komo omochere obo imagine eroro they have come with the technology yokoleta maji barosirira baliri litwale liberogid na kwende tubate omochere gusime ko machari machi me alafu bamanya kogesa omochere ntu bwati food sufficient nil so priorities yechisato food health education ebinde bitatu nduraika okay chwea kwa kwanire nkagirete sebinte biwateba food endagira koratiga daragenda na gote biotike ko bari bicara okay wati ko ngoja kayano mintai watebirega etsesebe ndagira ndubugati kende lakini ekera tugoteba bitu biri muntu mwanya batata kira amenya na biro bi ebiti watebe gunia nenje deroro aya nibere bona juare among those people serikali kuligere bakayate bakaya igorera matengo igorera bare duty free yani imboti ndagira innocent mbara tutigerabu tibaje tichitaikaire gora gore wachukuligere kuigure na kwanda lakini serikali yare batebaiga serikali ya Kenya igere 73 biri bigotebekana biri bya muhimu ase mwanya bantu ndagira obomenyo nabo igo food chisebize ko tajali ya tata chitike ejigo chago cha later no gende clothing ebintu bitatu muntu mwanya batata kero ntubono iga president yitego teba tu agenda buangake ntubuga tibomenyo chisemi tu agenda bugangage tigachira agenda magoro masini niga turachangira bomenyo affordable housing chinyumba che maguriense otobere ta chwe no joira nili maite tigatoge ndeze chipati we chisemi akaigo innocent chisemi chiga wakwa nire ndata nko example ye country bere in fact I am enze koruku Taiwan neighborhood ya China na batayeti kero kende gaiga chisimie chitogotumia simie ya tumegete go sentuofo technology ata wesine binte bichisemi ebare ke wango gete kera tambe no ne chisemi chigato konya kwabereri gaiga kero kena bakuligere bakuminga ngaji atole lakini rende omwalimu arabanchara no mwana abenchara oroche classroom ekyo abanta mbasome somate yabo baba teba toko genda school kolenchana nakina batebeli ichwe muraibu nsago teba tate kura address the three needs chirichia bwanya bantu banyore ndagira banyore obomenyo and banyore chianga basic needs aya igaiga ngukwana tole sechi semise gazeti ya The Standard page 10 bakare goteba igoro ya ichi semo chiri abana bakogenda ase school chia senior secondary school bono liboli liaro rekadire ndiringa maiga ya serikali kunyara kabage goteba nga yabekire chi pathway ya sabana bakogenda guchikoba bagosoma ase school chia senior secondary school niga serikali yaro rekanete aliganetio muchando mutangani niga serikali iganetio likia boro kia gwetani 1100 yamo libanyara kwa bachiko konya kolibiali bagali ririro rogose bochando liororo bwo konyora boroke bachiko babagosomya borokigwa obasoire asenseme yo ya senior secondary school igente kindi ya kabero mwanchu muligeli bakale goteba gaiga kukwana bale igoro yechi school chiri chiare ngoro asabana bali kwa babago chiechinde echikorekana nigo chitabwate maligani yabwenerete liboli lya boligo nonya nabo ekere serikali ali goteba nganku yaliganire twaroche chweya
uraibwa banga se bunge Kimani Ichung'wa gotebanga umu permanent secretary ozo mulikyo manena ase wizara ya GSM Bitok nabo igo no muwaziri nere Julius Ogamba na ubakorekana bale clueless batabuga ati bumanyi bonde bwonsi koraye wizara ya GSM maithe botambo mupiasi ne rokorani ministry of course kero koigwa ermaki elie koba medi no muntu buna Kimani Ichung'wa tugwenete turabeka siasa kando we question for instance Kimani Ichung'wa agateba Bitok ya ikaranzete Nairobi wana kero ikaranzete Nairobi ngakyo gocha kumanya skulu ekare Baringo Mwinali ngakyo abantu bagakolire kwenda nakyo kororo yo ndabera in education PS for 3 decades Kelio Kipsang. Kelio Kipsang. And kokorero maenepi nabwate obolemeru wae rakini system ngo move yalengi. And use kuligiri none serikali kara ya mubege toro na wayali guchinchia abawaziri lakini Kelio Kipsang yotigaroro senchire ya moyo kororekananga ekerole permanent secretary gosole mulikyo manase wizara nayo kubekemero beli gento barorekana ko mu mochingeli batebanga taliko gende ground achikomanyanga ngikegendere toro erega gendete gosoma ibintu batebanga chi statement kuri Nairobi gaiga ase ministry atamanya tinge ibintu ebinko korekana bire namabuli aramanko moncho muligereri totete kuligereria ase moye gazette aiga ase page ya 5 ngukwa na balegoro ya Kaluma buna gotebanga ODM nonyege chikobage kubwaterana na UDA teri chikobage gwanchirana kiligotebekananga gokora zoning ogosomuro belibo chikoba bako bagarchise mo chirichia ODM nigo bagoteba mbaho chikoba ikaranse SMS gokwa na UDA asikili batebirenga bono okoigwana kule egatiye kiamakia ODM na UDA nigo bateba nigo kora base kogenda nande ugonchuka na kogenda mamincha aigoro asibali bakuligyo borai asensemo ya Luonyanza bono bagale gotebanga ODM itigeru chinsemo chiaye chi territory chiaye chitende buna chire inere zoning ande bagale gotebanga tibakonyara ko babagwanchirana nga UDA nonya babwa to koigwana ngo montachi chenga ninde affiliate bono tubwa to koigwana china UDA abwese gazeti ya The Daily Nation narango kwanere nga ODM igekare koba gekoragwa kurwa State House oyo viga senator Ososi Godfrey Ososi naso bomugano yo na norombwate emesa lakini Ososi nere anga buno muntu uri no ale nyumba no ale isiko no chenjereria abana bagutumalirie mbule gotu tumo twerulimo tumoso ni nyumba keko gera tali gukwana gento kali isaida mate we are heading to 2027 election isaida ole ime ya ODM gosorigie patie ngao ogende naende by the time togo ika 2027 ano togo cha kumanyira abanyene ODM mbarabi asaboni gatiga banyago gototumi ngora igara kini itakuja kujulikana obo maene bole igana naende this time round Raila tayo gukubwato koboko atebe ng'ang'akero yo ng'ere innocent chikura round kitabona awako moroka essentially iguro mogeni itochire rero natete guchutio chichese set kwa kwandeli bagani ndoje nuko nakunda gore bicarage ngere kya kwa kwanire kya nkunire EPS yere Nairobi. Imagine oyo no muntu wate bake budget yende. Mana ngota bense yatimanyeti Ruto kago tuiki Singapore. Arorero cherondero gabu toru torabatizo. Gekogera oyo no muntu bwate budget yende Innocent na Diana. It's just korangeli helicopter. Emu yikoru no embo ya isiko. Amatebi mbeke skuru gete endega nintu tokobeka mabuta lakini kwanyora bado okay sawa ebeje 16 alimo ye gazeti ya The Standard gekale gukwanera igoro yekenywe gukuru ko munazi rero ntate kuramya ko bwango igo gekale gotebanga bono nigo gichiko kiancheirwe asesemo ya Mombasa kiroko genda aseme bogani iliye bwatesco nigo bono rero kumire gekombe kyo munazi yoro asbago tebanga munazi gwetera asili chikolie nse ya Kenya libatebanga likoligerelie binywego biri samalie go yogotindia gwetera ase act yo mwaka bw'ikirubere na 10 nige konyara kabaga batebanga tebekiri ase amalio gali yogotindia nigo mwanchu muligere batebanga bono iga bachakire ko bakoligerelie abande batete banyara ko bakoegweleses bono nabokore ko genda wasoa ase tigatotebe vipingo resort
kwateba ngege kombe kyumunazi aba bakonyuka ngogo ya market maigari barabulende ora tigwitiga kiajolde siku giazoire ze mebogani bwatesiko chweyo maitembale tutanyo kuino ni ya maigao because njamruki ngegente kigana enda tokorera obumaene you know munasi bairwe license epusa yarolende okay very good abona atagetochi chabo mama konyoro mugambi no aresune ka kuminyo kya bantu kurwe pusa ibe bata tokorera obumaene onyo munasi oyirwe kwerende oyiru G5 star oyiru pakachi kwerende ne pusa nero abantu batiwe bakore kwerende basibe yakoyera itigo gra bobe era bobe Mombasa abantu omunasi omaite na benge kwende itisalo okay Mombasa bakunywa bategerera tabuya lakini omuntu ore kwerende nyakongo mata nyamira era akunyuga kunyakuligera linga yumugambia agosoma nandanga yura agosoma okay chwera igure ebirabyo bituko kwaje tobize tibwa jumuligera kwa birorire data bageze jeje chialiro bagedio ikirega igasesemo ya studio nima idena sigo sori guchia lakini taitente yo murigereria na bakurigereria mugano ura se gazeti ya The Nation page ya kabene agatati gukwanira igoro ye vice chancellor ye university ya Kenyatta University mwanjito murigereria sa gukwanira igoro yo bolemo obogere tumura ibwense ataite komerusia kurwase abisi gusasekero kyae nabagwe somera sobwagare onyari gukwimanya page iyo mwelio ye gazeti ya The Standard inagenda oro pintation taite ko yebeka iga yaligereria nima iteno mochegore ili chwe nyaligereria okay iyo kwaniranga bono mwanchu murigereria obwo babulia ekirabu ya Arsenal kiabu ategio chikotanyoro bunyangongo niko bwarorekanire bono gukorekana guchaka koera maega ye timu ya Arsenal ko yeite chigolinye aseligana liesagero timu ya Leeds boigo Manchester City nigo yanyalte ko bagekurwa semakali yanyalte ko bagoyonsa ni chigolibera sebere na Aston Villa na ere kanyara ko bageko akwegolie yemo selitukuli goro mwancho muligereri kiranyara ko bageko goso na Brentford na boko nyara ko bagokoligereri mwancho muligereri Shabana Nero yanyore tobo konyi maega yokororekana ase amatuka bwangoiga bachete gokosoli na APS amashabiki agatebya bagosolia bono rero bugutamana amaguru ndabarumba nyore toko boko kwanya sai gwarwite iguru bakaigwe penalty kurukwe penalty ngali Shabana Nero noire ya gatatase Kenya Premier League abo mugano ingwa yasoma bwango innocent yani tiganda kuboli ngoira no chikoso litubaza ko comment chikoso linjenta te kuboli uno so mete igo vegete tai pado bwa minute ngasa na nere gocha koira Premier League tubege kande gazeti majito murigeria batige baje ko koringe bina dege dadani kwanyorora kachumbali eli nako kinga ye kuna bana wagabu njiere Jetiana ndase katunia ne no sense era tikibege tira kini goko bekirande chwera bwate clip gete chwera bwate clip gete tete be domero mo director karto gukorera tiganje na rateba katunia ne taibo uko na gutuma umwanjito murige katunia ne rero ndo chigage gukwanira ndagira aigando chomura inaro ikaransite nari nero kali kuminyora kuruga iga chibe century igoro yendagira igoro machito murigerege gukwanira igoro ya Westage tiranye bekire ero rebia okay kokoro kituraye se tango tayana kokoro kitule kokoro kitule seseme gazeti eyo clip ngeroro nindo che gazeti ya The Standard bakale goteba nga balieta narabwa bateba taliko ba printed percent mwanchu muligereri ine ya The Daily Nation yakorekana igoro ya Westage akibali batenenerete enibo bagendete ko nibo yense bagendete ko yelia akira abakenya bagendete gwitireme chando nabo kurigereri gaiga abakenya nabo bagendete kuruga bali bagendete kuragera no baroche buna babeire baboire natebunye gunia ya moningorete mochere kurende chweya ni sataga kurete bekire ya The Standard bekire ya The Standard mwanchu muligereri keroroche ya The Standard iyo kwanera manganari gathega chagwa berega ukwana igoro ya NSML ya Northern Kenya gosigusugusu ya Kenya kubwatekana no muchando baraiba no distant bamubekere bono chingundi batete ku mwaka nere ni gare tayari atebanga bono nonye ni kitambi kiarire gaiga atebanga gare 6 pack truth always packs a punch igo ya liganetie likoranga unyare kopaga kubeke nyameni eyu mo director ito bateba ni nyameni
barai aba North Eastern bararorekana bari gisunteime lakini naburo chenga North Eastern na barai babo baesokiri nga gachago bakurwana nere bona bokunyara kabago gusoma na kurigirira rero tutete gukwanira se mambia bono na Amos no ale sense mu yakabere studio Amos mu mwanyete tete gukwanira igoro ya ese ya Kenya magendero 2026 tororo ntubwate nchira twachakire kwa no na makabesa itachakire kuigoka ngonyora tuli kurigirira tuli chibese chibune chianyota chigendete gosoka tugukibika into perspective nabo igo nkikilikendeta sense mo ya siasa igo mwancho murigirira senkwane ya bena semambia bono nabyo bitochikoba tokurigirira semambia ye tutete koranga ense ya Kenya bunyamasi obubwa yanyorire nibo chikali gweta nabo konyara koba okumanyanga ningi kilikerororo eliyo nyare koba okwimanyira asinchira weekend Diana murigirira nabakogenda some chigazeti ana mono kilikeroro chwere ngwe watebanga bali bakali kunywera ngoli bono iga igo barigirire tiriko linga bakonyorera liko lilia bagosokera Jason Omari. Good morning team Ensoko TV na wapenda sana igasingia Joseph Mukaya wataba watching from Murambo Nyanchoguli nelisase mura negati ya bali baire bagoswa so murobeli semambia bono kageretenga mu director itekera ndate kuri clip ikitimati go so call na kerokyo tutagete kuyaliga nikogendo motimuko tete kuyaliga nikogendo motimuko chweya watebanga nimbare bakwire Premier League by the way nje bakolero maene aibuna chweya timaiti ngo chakwire Premier League lakini ni maete bali amongi bali batali go chakwira nabona maya okay oyo koira era timaiti lakini ngisoko barachitimu isano chitaira ke kombe ase note como chimi okay kwa chigole ncha Wolves ya abarinde na ndonkwira na bari okay tiatora koro kimbu nae bali kubikiruka jumbali aya kebadi weka kajumbali beka kachumbari ambe haya weka malikia weke kachumbari weka kachumbari malikia wangu weka acha nikushikie weka kachumbari weka kachumbari malikia weka kachumbari weka kachumbari wewe jiweke tu makachumbari haya sasa weka malikia weka malikia wangu dunia yangu maisha yangu wewe ndio kipenzi changu haya weka hapa sasa weka mwisho safi weka nyama tuanzie kwako malikia wewe sawa weka nyama nitakushika wewe vipi baba sina kwa zamu hasa kwa zamu vipi si unianze mimi ndo natoa direction weka nyama malikia jiweke nyama weka nyama malikia wangu weka nyama malikia wangu pakua nyama weka tayari haya weka kwa baba sasa baba mwenye nyumba baba inadondoka halo kadi nyekundu haichelewi sasa hivi asante mama unaona sasa safi nyendo unahusikaje tuendelee mke wangu mama Eye Ensoko TV Oboroso Mugusi obulimira bwisiro yobunda bwense kolene tali nchirende onsura krobolemi obiyoke enyoreri bagalia bene kwaibwa megelio chisemi nobosemia igoro obulimi bwekerero nechikolinga asobolemi bochete skuru nobotigi bokumerwa mate tebone ng'ombe bune ngia gaya konyana eyinsimegete ndera ngetia maraba ekonete konya kukina yo kamara bakonya kuyona nganya kwa mabuya beka chibuti imokio bokombe to semogondo bweli nebisumwime na pathway machine Sukuri Jumaine chinsa ni bere chamora goba weka chinsa isato asomoro bere oberemi nobotuki ekero ture semia mange kura saberemi chini gongoro kwa pathway machine
asomuro buri bubari mino butugi ime Yensoko TV oboroso bw'umugusi magega ya televisioni Yensoko gwikasero yawo kwanyoleribaga ligi yaliyokuralia asegete na mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia gwokunyulia ogukwa gose okubonchurelia bono nabokonyolibaga lyabene liyokuralia asegete senieke aseliguri liyakibusani tolikere gose twakere simigwitere namba yaito yobonchurelia 0788666662 obutindi n'obusumbasi amate ninki kere tokore asamarieta ngo ko munyagitari bosire ko Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togo konya abantu bari amaruna mariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togo konya abantu buna umwana funzi orenge kwa ende university ongere gotumia maruna mariogo yogotindi amosariri wono yaikireke wango guikarwari kwanya oroyo onde orenge kwa ende kanisa otigire onge yakonywa mariogo yogotindi na amaru abasari erio twabaretaga Betami twabarwari erinde obugima bwabo bwirane gochaso obugima bwe asamange twakirisimya se namba 0706840844 Betami Rehabilitation Center lichiburio gukora chingatale ichyobutindu amaruyeni gagendrete gutose mwana boire bukia tali Yesu sera ekegonko esukari lisabeso ukurasa kwa manyinga yan blood pressure ninki turakole wetanga kuruwa sare nyorali chibu asomurubiryo bubugima nobo cheno asora bego kumeni wanabanyagitari bamarwire ao nabo yabamanyi bande bayatunge tyobo chenu kumurikira marwire nobo wenia nyoro murobiryo bubugima nobo chenu na Caroline Mausa kirali tukule Jumatatu chinsa ibiri chabutuko ime Yensoko TV oboroso umugusi. Je, unakusudia kwenda sherehe itakaosalia katika mioyo ya watu kama kumbukumbu daima? J&J Java tupo kwa ajili yako. Tunabadili kila tukio la furaha, fahari na ubora usipimika. Tunatoa huduma mbalimbali kama vile viti vya kila aina, mimbari au meza za kuvutia, hema za kisasa, mapambo ya kuvutia, taa za kila aina, upishi wa vyakula vitamu, vioo vya kisasa, zulia za kila aina, mfumo wa matangazo kwa umma yani PS system, miongoni mwa huduma nyingi kwa bei rafiki. Kwa mengi zaidi, tutembelee katika ofisi zetu zilizopo katika jiji kuu la Nairobi kwenye eneo la maonyesho yani showground. Na ukiwa mjini Kisii ni katika eneo la Mwembe kwenye jengo la J&J Java lililo karibu na jumba la Isena White House. Au unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0792071110 au tuandikie barua pepe kupitia anwani sales@jnjava.co.ke. J&J Java, kila tukio lina hadithi, tuandike pamoja. Eje Yensoko TV oboroso bw'umugusi. murigereri nande twiranire rio tunyara ko batutwara kwana yo mwaelio semambia bano murobelia Yensoko bwakire na namono chetire chiteke 20 maiga ichinsa ibere
litonyara kwa batogoso asenkwana ya rero tutete gukwanera igoro y'ikibesi cyabere cikurwegwa sebigancha twarorire byakire binge twachakire tasla fund kuri serikali ya Chakazad mini Amos tugacha tugatira twarorire kinde kigo cyabona nyota togendete korora kingena ngene kigokera bakenya sichinsemo au tutete kuligelinga ngakiubo tumikiwe serikali ngakiendete gutumika kibesi cyaye na namono ngaki serikali ya nyari kwigikirania magenderaye asogendete kuligerelia semambia bono mwancho muligereli sachindira bwikaranste gwa kinyorire ngakiogendete gukora emirimo na kiro kikirio kwaewa bande batebi gwichi mokoegwa mokorero bonchureri burunga abande bacheiru bachire basoire na kiro cyache sichinsemo kiritabwenereti tete komanyanga chingwana cyabarayi goteba ng'abakenya nigo barorekanire ekera bakoye guchibesa bakari guchitumeka bobe inengane yemo manyete ng'amos na bakoireneria semambia bono kurinde mugeni ito tete ndara mwali bagara gukwani ngakya amosi wendete waki bali ya matuko koruri twarenge lituko lya Jumatatu twangonya kuvuga tole ngendire ngomotegereri imbu yale mo murigereria ande wiki yajakire twarenga ngaye ko genda guchi yachakire mutinyi no muye maroro na maya maite ndubutambe no maite ginchira egara turatukura chake gendu litanga ndiringana lituko libwamu turya turchakira litojara ka batoko genda busika to mo director itulibekira sembeo anamono lero tukali gukwanira chinyoni chinyoni chikali kubekeli ogimono jiri kwagacha geso iyo ni we kaine ngambe banyinge jiri kwira monganyare anene kera abantu bale amono nyene kero isokonyora no nababunge bali tochorete na maskani isokobanyora bale amo kero bale amo no bokonyara bagokore gosorie nene sana itari kwagacha akirende timai digo se tinanya go check mona mangane chinyoni lakini ngagere ngana botorakire umulio yo siasa kero kuligere libona nabara ikiro muntu lende nere season ya siasa bara ya batubege to abisi nigo bagwa kelio gimono mbali kwagache biswa gose bagachire bisubona n'ekinga kicio gotatebe ngakiro muntu aso egesu mana nabo se toisikobege sabara inelinga agaro egesuki agachirwe toliko tebuga kiagachirwe go karora so isokonyora nga torakerora igongera agacho yes igona maisa ito tunakubeka igatuligera litore gose byagacho anyway mbia mono sana torocho muraigwe nsanagendete kuri kibesa yes batsa bagendete konyora empowerment intwaroche asobwango iga county ito ya Kisii mpare ngororo bagabana baito no barenge nyalibo na ndebo igo mugabana bwe county ya Kisii umuske Simbarati muraigwe so chiro irira magendero chinsemo chialuo Nyanza ngakioligereti asebirengena libyao igoro ichi wese chianyota togendete ko nyora abasai bagendete ko nyora nabasubati eso bomane bolinga enjera chiwesa chia koge chiwesa chikuikesa abana inendekia sana endekia mono inga donyene economy ko nyora ya jakire kugira muraso ko soko strain bona ya nyore chiwesa chiri in circulation chigonjo kana ganaria no nyena kijana kialieta mandasi menyinko gose kenyenya bono na chitaga kana no liyo buotelia kanyora chiwesa chiaga pesa chiko irwe se vijana njiri necessary njiri rasma chikore gasingia kiara chiasire sama ko ye individual kero muntu na maite chishida chia na ora nyoro muntu na ro bwate shida ye busa ora nyoro muntu na ro bwate shida ye yogo chake biashara so ekero je ikire sama ko yo mo muntu takere kujitumia ya kujitumia jerenda yo shatake ine njerengi ya yogo twale economy ebwate chibese in circulation. Okay. Now the problem is chibese jia nyota mbuya jigo tumeka mbuya jigo tumeka ngaichi arwete egento muno ekyo to twale nyota fund ne loan na World Bank ya 139 billion ujia sense ya Kenya ya rengene kirenga kyo kugenda kuimukia obo kuimukia ko empower young people abantu abake egere basoe ase biashara bakoro boncholeria egere bekini koru ase obutaka gochia ase biashara
nande ekero World Bank yakorete survey yanyorete ng'a abanto batakire koe guchibesa echi igo barenga abanto 1.3 million nande kero omonto atakire koegwa 100,000 at least. Okay. So chibesa nyina boja atakire gocha igo eshida neringa serikali ya William Ruto yanyorore chibesa echi bono lakini chibesa chikochaka wakanwa 2032. Nalie loan yekwira nibo 2031 nalio eroni ekomachua nalio nsego chaka koira ni chibesa echi nalio konyora no ni startup echi tu abegire tu achakira bona konyora chibesa story yes engakieyu oranyore William Ruto thai asobogambi eshida ere senyota fund bono iganelinga abarai bale ese serikali bono igambali gotebia abakenya buya ese chibesa echi chikorwa kiagara gengora ende bengi Kenya gaiga muna innocent ogende mukie loan ogendo chiko kokorere inyangi igo imindi ngabese injiri koirana lakini bono eji isikurigeri none njira chire kiagara ekaro kwa iru chibesa chinane ngotebi gori ngabesa gete chachire se keganja kia savings na besa gete chachire gochiga igo isikurigeri no nabantu bali ba imugeti hustler fund chibesa njire chira se gete chikorokunga nga savings kero ko imukire nando kubegero chibesa gete savings lakini tolbuati power yo njimanyiri ase chi savings ye se koleire ento chigokora kenge yonke manyire yes bono gwatebire ene loan yabasaye amini serikali ya Kenya ire nindo chense ya Gabon yes negatie chinse chiri chianyore chibesa bunechi ense ya Kenya gwatebire barigeretia basabitanie emilioni yamo nabasubati nabantu bali batali kwenyara bwatobole mafu banyara kwa bakonyora emyaka 15 etatu goike emyaka 29 na bagwenete konyora chibesa echo ensemo ya maigelio nero twarigereria bana siasa bagotena bagotebia because ekero kurigeria chibesa echi kubwatukwa inse y'umuroberio yo World Bank ekero bako bachibesa kabine echi bago batebia genda mwegerie abasaye bali baino mwegerie abantu bali baino muchi kwa chibesa ili banyara kwa bakomanyanga kibaguchaka ubonchorerio nyene ubonchorerie nande batware culture uchiko baba gutware gendo iguru kungekera bachinyorire ekera bagendete go service loan yeye bagendete go kore gendo iguru kuna kerokyo savings chichiko bakonya matukabo gango twara bana siasa bagoteba mogende binywe gumi I think bagoteba gwesengenjo World Bank ne bwate tabi yoko achinse chibesa kara yako ire chibesa teriko chibwati ale gosembia chatumeka kiagara World Bank yeko ba chibesa nino moko ramuna mugo monitor muna bono usikolile nyota fund tebuati monitoring ngana jiwesa kwa iruna gichiko kora enga usikolile lijibengi cha commercial bank chake chibengi chire sense ya Kenya chirichiko koli chikoena na chibesa chiko kole biashara karaba gore chibesa che biashara nandi ngobwati bali barango maine ngokole biashara nandi bago konya no kolile linga ekaro wa korebe oncholeri bwao na kioko gukora bookkeeping na kioko track no ne profit na kioko kwara gosengo korole asara gosene faida korosi so World Bank no nero igende gokora ngeli na ki ekuruchiwesa kuchia se ense lakini teligo track goseteli monitor muna chiwa shiri chigutumeka that's why na ndo maite World Bank kare yako ire chibesa yako tebiringe gento gokora neke chibesa chino chikogenda so nayo korosia nayo kwagacha framework muna ora monite gose muna chibesa ichira akonye kwerende so abana siasa ekaro bako genda se platform bate ya bandonga mogenda se binyugwa mogenda se kwerende iwe kworkinga ne bwato bolemerwa kidogo kiagara konya bago kwana ase meyega go ase chiralinga mo basako genda gukora chibi mo basako genda gutumia chibesa chibobe igoge minutinga bese chinchibuati checks and balances yani mundu to konyara serikali de konyara go trackinga kero innocent ya egwe 50 inkia chikolera agendo chiko entertain girlfriend ose agendo chiko kokorele biashara yes chiarulu engakie tubwate liberera lia kisiasa tugeruke political moment muraibwe senata tekurigie ntunde akabiri ko enda state house abasani bae na barabu baroro bali batagete na baro bali birogo abande bagutaite baira nabisi ntole aso kogosereri gukonyora ng'abantu bakonyora chibesa echi nabo maybe batabe group eri World Bank yataite gotik kuligereri ng'ana bo bwente konyora
For that I doubt kiagara World Bank nerwete enchera nerwete yes muna chiwese chikuru kiagara usikurigereri ngotebere n'abantu bakwa guna be myaka yego ikemyaka gete so nabo kiragende so muntu uri utakeire kiagara nande kero kogenda ase kero ko apply nyota ne system ko allocate not an individual a problem ne ringa ekare system ko allocate randomly the system deliko discriminate ko setekendo ngeyo ko workinga nga no bwate obumanyi bwe biashara gete lakini egente ko check mono ngeringa no le within the bracket yetakeire so egento kira kito ko konyora ngeringa chiwesa chia nyota fandi ngoja ko bajire wasted chiko cha ko wasted yesenginjo jaso ile sama ko yabantu banyorere chiwesa chinyingeri tukuri ngakiendangani kiagara ko nyoro mundu garwete skuru tanya gukora gasiende tanya tabwati biashara binde ikina chiwesa chindangani anyorere chinene se simi yaye so chiwesa chichiko taboranwa chinde chia serikali nande ko tabango tigalirie chinde chi se keganja gete na Safaricom nerongo irere chinde so no rio iru chiwesa gotigara nanke bono nabo konyoranga ere na bakoranga ne chiwesa chinge lakini injiri nyinge mune ko injiri nyinge mono chira ko biashara binene ono igese economy yake oiso ko mundo siringi 50,000 omude ngo chiare gotenenka ne kwerende yo na ne muiregeka nande nebwati muna kuyitumia buya amaye goikirania asoko obonjoleli bwaye bomaye kumuikia sara tebenga bona nyorre startup capital ekera to kwa na startup capital chiachire totebe go sina basaya bana iru banyole 50,000 konyora soko ne se biashara e challenge na roro igege nturabe kelio uguna go beat abali badu barabatene bamachiko kwali gichinsa gete kwe bachega kwa ni gento gete kwana gosieka kwana kulinga kwana gukora kaimoyo in fact muna bono mujio Nairobi akaruta gete gukora biashara gente getaga ningeringa ogendo ligie nyomba kwanye gukora biashara bilibia montama ete kabisa nga karago chako agoche se duka yao gago konyora segete igo erenga go iko kombo eduka eduka uranyole yechibasa chinge nando wakane alliances yo urakane gosene yoko ni chianga Nairobi muju Nairobi urakane like 7,000 so igono ro jenjiga ndete gosunyoka igo chigusunyoka chigo tigara chinke no muntu uri okore biashara ngagerika nane nawe nete kolnyora efaida engelia yes boni gegen to ligereti Mr. Mos anyway ese birengele biao because bora tali oromo bisabu which was chanyo tinda jago confine ngo wajibwatire wajibanyire the challenge ya beiro orode linga bali bakorolekana komochia serikali kubwatekana n'ikibese kikia tubune loan chia kire kiche gokora wonchura obugima bw'abantu bali bakubwatise serikali bagatebanga abantu baruro ora barayi baruro oro bintu tuwa binyorire bitangani tuwa biretire inunga imwe arenge njema na aretire binte bibije gokonya basai dindo jigo se mondo ratebenga mbona erenga ero binyoriro retire ine ere sababu ajolere ko bobisi anyore binte bi abirete lakini egento kenene ngeringa nonya kwabireta biche gokonyo mo kwere no mate argument neroro to twagiunga serikali ya Kenya yabekira umusigo monene ese generation yemo usikoligereri muna bono ni generation ya nere takere kwagacha chipara nere takere kwagacha reri nere takere kwagacha infrastructure yonsi ipi na nero ya imukirio umusigo nyota fund tegone tiko baigo tegone tiko bange generation gete ya rusiense ya nyikia segete ya exit kera bono iga otogende tiko agacha chi infrastructure cha abachokororia igo abachokorori baito lakini igo gemini tege kara bago jago cha steo bago jago kora bago konyora to kwacha konyora twabikire byabere bwalire twabikire binde byonse lakini for nyota fund obo bambwate mbulinga serikali tiratebia abakenya buya ng'ang'a yarusi chibese ichi naande nyota fund yeye
abantu bagoja kunyakana netukamba nyorete chibesa ichi netukamba nyoreti igo bagoja guchaka gwakana eloni ye 2031 ari bagoja guchaka gwakana after miaka 5 ndio konyora ya machuire yes bono egendo keroro ngeri naki konye ndiri yarenge buya yani ko ndiri system yense yito yarenge organized buya nyonda fund kanga yabe kwebe muna help okay eliye school nga konye naye kwanyora chibesa ichi nani innocent kwa naye kwanyora chibesa ichi naye wende ko finance naye wonete kuchira ni engaki eyo miaka 5 ekwa iru naye wonete kuligi kupaka esore wakana chibesa ichi muna kolengana help ego kubwati okay yes twarorire muraibu ense ekera basoete urai na Rigathi Gachagua of course boni watali asobwamo challenge tangani babwate gusomo chando mutangani uri batetenga otwaswa twanyore ekiage kiomo bono igo muraibu ense twise kurigereria ratings cia Modi chenyari ko moro kinga ense ya Kenya ya chakiri kurusigwa sichinse jiri chiko serali guchitaka ne loan are we finally correlance ya Kenya geko gendra guchikorosia magendra manene ense umurai na yengor kiere ngumurai bwense garete tembu endonge yo gutumeka jeni boyense sengenjo usikoligerere ekaro William Ruto asoto bugamina ndagateba ngake ganja ganyora kire kiumu asitaya arogetinga evidence nereye ganja gutigare kiumu ngakierio yarenge talk etarenge yokimaeni kera nonye Rigathi Gachagua ekera so etare gothe kiganja kiarenge kiumu baadaye omwaka ori ekere kiganja kiarenge kiumu nario chibesa giasogete chinyinga mono chiare kwende ko renovate chi ama nario chibesa chiasogete chinyinga mono chikaenda ko renovate chi office muna bono office ya Rigathi Gachagua no enekera ko imbichwa ese igi yarengo ya mono eringa chibesa chiatumigire chinyinge ko komwagachire ko muri renovate residence nande chi control muna lichi kulitari goteba so anene njarenge ngane kiganja kiarenge kiumukera abakenya nabo bagenderete n'ubuma bwa kawaida ngo kana barenge bango kiganja ngiarenge kiuma search nande nonye kiganja kiare ko bekiumu William Ruto na Rigathi Gachagua mbagwonete kuomana kiarenga kiari William Ruto nero renge deputy president nande kerare goso aime kerare kurigichikura na arochenga obore mambore ganaria igo gare goche sekirogo egere anyore ribagarigia riokorosia se bintu biasarekire so tokoenda teyo tokoenda tokomukio ogenda kondiso mugondo bwate kenyambi umego so complaining ananyo na iru mugondo mwangero mugondo bwate kenyambi nande kwa tebete kuruya kero kwari kuri chikuranga no bwate uma no bwate ne chinguru cyo kurusia kenyambi ayo wone toko so rusia kenyambi orusia kenyambi agoteba wetere mirobili affordable housing twaralire infrastructure plan bono chakire kobika mirobili yokoranga ngwaga charge para chiri chitakeire na atagete koranga no nigetange kie reli kia chire gia soire chinsemo chiri chia Kisumu wechibosialia twarali uiranirie economy osoboroso ama kero goteba magendero muna okubulia magendero muna affordable housing na bokoranga bado affordable housing muna bono tuisogoso affordable housing tuisogoso ago Yerusia magoso tora Rusia mange kubwa maya kera maya ya affordable housing naringa abantu bajire development ya jire se angene no mwana inchi yes lakini development ya inagani kiagara usikurigere libuya na bokonyoranga muna bono affordable housing Jones chirijire gusi abantu baito bagusi mbanna letiko menya chigoro baigoro etwajire lakini chiachire kiara togo ndengo umuntu menyete aria getuki umachoge chache muagajire chinyomba ogembo chire chigoro baisano umuntu najanganye kurubuoye agenda chiko menyo lakini ende singinja ina magendero endo njenda tabe ngiringa muna bono mbuya koigora go ense mbuya koigora ense kiagara no ene nyomba chiri cha affordable housing bono tochibekere chago chibekera max kidogo chiri savu neringa nonye n'abantu be serikali baratage kwenda komenya baraende gukora chigasi ase muna bono ugembo nabo konyora bono mbagwata ase baramenye nande nonye mbago tara ko chiare kwenda na services egento muna ereri
yare kogenda yatakire kogenda etakire kogeta hegende guji Kisumu ngoigorere ensemeli ya Western ngoigorere economy nonye oboremerwa oboro kidogo noko yebeka korengana munetakire so ense nabera iguke toise kobeke birengereria soko yeigora. Okay. Yes. Ekara tokateba tobike birengereria soko yeigora. Umurai bwense bono because bunagenda teiga nagenda totebere nabwete track record. De yaisanire aratebia abakenya ngarigereria asoko boko kwane within these 5 years nanyorete mechande yon CP na akorire ebi is it enough korokia abakenya ngenta akorire gas because boni ngenta akorangeri bali bakwamere nere ngeli abatebi nga lete bintu biribino mwakorire ese osobo maene garo William Ruto agotebia abantu bali bara bapinsani baye ngarete getu kiri mwakorire ayo nje kubwate kana nje nkoranga ina makosa manene kiagera umuntu ugwata office bono igo gwenerete kokora magenderero William Ruto oiso gotei babo Fred Matiang'i na babo Kalonzo Musyoka ngana inurete kimwakorire igora nyore gokubori motu sabantu bataraye gukende kiagera mbabu atio bisiende yonsi bagwenete korusi chibesa bakorere gasi William Ruto nero irwe gasi tigabe ke bintu buya chibesa jia mo Kenya ni nere obwate nero kurusi kwa magoso na kiyebese yigwa irire aseta gwenereti so tagwenete kobekero ndima goso ngana inurete gento mwakorire mbara koleta gento bakorere segenjo mbara aye office. Okay. Babu ati office, babu ati pesa. Digo bale mbono bagorigiri bagario. Boro bagorigiri bagaba ba service. Wanchu muligiri intete turaigwe nkwana igoro. Mate bona tugenda go shift gears. Tugona kubwatira niga ngo choronte bi rating ya Modi. Yes. Ya kore tuboniga ngiye koro kigore ense ya Kenya. Anemono indicator ya economy yaito no kuira ni chibesa. Yes. Have we improved yoso gwakana chiloni? Gose nenjere ya mutu agachiro bwamate na rating company. I think Modi yegendo Modi wago korangelinga babekire baire Kenya ri bagarigia diokoigora jinsagia asoko likijibesa na ndi chugo boro because munabono oisoko tebyo mu Kenya nga elietali ya rusi gusiali binando bekirubuya kunoko mwa obosibole gose noko mwa chinguru chogo tebanga bono konya abantu bose bamaitenga ngo garona iri deni ngo kanande kunoko igora bracket yoko ibwata yoko imukie yoko imukie na ande roni. Yes. Yoko imukie roni. So Modi mbuya wago teba yes na boranyore baligirira barorire that is okay lakini I think bono gesense yaito ya Kenya ire sai yare konyarekana kanga twara deal na madeni aliaro turatiga kore kwirende turati because munanje ngoligereri muna li deni muneliria nyota ndiarenge necessary igo kerokurigereri nesenye je occasion ya siasa aligomento mosigo na ande ingaki chibese jichi achiro ma tari Kenya okachiacha chiachire ne jinse chindi cha Africa around around 6-7 around 6-7 so ne model ya World Bank na ki weka chibese chiko konya chi economy cha Africa kiara chibese mete World Bank ngoligerire nga chibese kara ya bekire se economy tere lazima jitumeke buya lakini garajia so ile se economy ngosa kiro ile economy ya sasoka kidogo kiara mnabono abakenya mbamaetenga economy ya matuka abuango ni bwato bo chande ku kidogo ko bakabantu mbabwate besa so jibese chiajire yes ko konya economy lakini we have to pay for it kera tuanyore ratings yechi GDP ngote butole ito ni yandete ko kolibia inkiego ja translate bono sumu gusiuri karanstalia amos na bagumetinga ki serikali umete yantantanire bono mambia nalibono mutinyo esukali yambulire piko bwa kwanyaliri ngoya nyora so bwango ekera indicators cheche financial institutions cheche chioro kibindeka minebi ngakigo cha anene mono konyoranga ratings ye go se indicate chichire sema sakara mono kiagara egende kana ngelinga muno bono umuntu agenda atebia abantu nga ekwerende twarosiri chipara twarosiri gendo gete twa economy ya improve economy echipara gitugone tuchirora na maiso ne economy kara ya improve tugone te ko feel ese mefuko yetu naki yes chiwe sanjiro bono no anye bintu binde bire expensive
ndo chibesa njiro mufuko weekend nabo konyara gwaka ne school fees nabo konyara gukora kwini lakini onyore nga engagiri tukoliri ogotebia aba Kenya nga economy ya improve lakini nali abana bare isika bange bataraende school igo gemine tinga ba minto nonye kwerende yue economy ko improve tera improve mo Kenya ara feelinga ya improve. Okay. Yes. Mwanchubulgiria sema mbia bono bagenda gutuma ibirengero bya gasense mail ya WhatsApp namba itegere 0788666663 asema mbia bono nabo gututumira SMS chinga kichinde nimbwate simi gaiga nayo totebye kerogete kuligirira chibesa bune chichi abikirwe sebigancha bunebi kie koro kigo chase economy ito ya Kenya itwa ba Kenya twatwarimbu yo gutairania amadeni makabeso twachagete twakabesa na intwa basani ntokoirani tugarua basani tukaje tukagenda ichi online bagenda tukatobera ube Mr. Mos. Yes. Tugurwa online nezere ka derege gotoa ya toletrete hustler fund. Etabia ito responsibility ito buna bakenya. Nechi kotobera mu chano because nabotoro guiteze ito tona kubura ni toteba ninga kintaroge 3 day ni ito lakini tutwe kabanyene innocent. Na montonde egara tu irule makabesa mutati ko yere. Injendo jenga tali yoko ntobuga teta yoko taira ni kibesa kiana muntu tayo tatagetio murembe kero bwata kibesa je innocent jago kwa keresi mikirenga kinga ba mitebe seringira nderi murembe toyo ekera ba Kenya bange batali konyara muna bona kero William Ruto so eta tebe nga ba Kenya chimilioni chinyinge ntanyole tichinamba munare goteba aba Kenya chimilioni chinyinge barenge CLB akagenda akapaswed abakenya ubakarusi gwase CLB ekara abakenya bali barusi gwase CLB igote mine thingamba bwate repayment power igote mine thingamba bwate jibesa bakoirani lakini bairuri bagari yana ndiri ogo boro muno. Okay. Ekero konyora abakenya batari konyara gwaka na chibesa goso muntu ndi gwesi akobesire chibesa atari konyara gwaka na igo gemine thinga gagende to struggle financially inere indicatanga muntu taliko nyara GDP taliko work yani economy yaye gose obonjorere waye gose njira konyo sources of funds chiaye njibwa njire ntamoiro. Okay. Yes. Twara kuneira abwa sense mechi beso mwancho muligiriri nande ntogedete kuligirira chindiketa gose bido biri bikoro kinga serikali yakora magendera nabo konyara kwa kuligirira butumiki bw'echi bese nabo togedete gukwana tugocha sinini tugochuta 11 billion chiasha. Yes. And then igara twakore kurworo tatenda rabe ke clip kerabu to na guchaka go swasa mara birira siasa. Okay. Matiangi naga kwa ndamangana na raita ite turai mugese mambia bona. Okay. Mnajua mimi nilikuwa waziri wa elimu. Mheshimiwa Rais Kibaki wakati alikuwa rais, even President Clinton said one person angependa kukutana na yeye kwa maisha yake wakati aliulizwa ni Mheshimiwa Kibaki. Sema president ya Kenya ambaye ametoa free education and 1 million kids have walked to school. That is there, it's in record. That's what President Clinton said. That is the person I would like to see who has done wonders in this world. By the time President Kenyatta was coming to office, wale watoto wa Kibaki walikuwa wamefika secondary. Sasa President Kibaki Uhuru akaanza kutusukuma na 100% transition. Tukapita hapa msituni huku Narok kwanza tulikuwa tunaenda huko na natembea akiwa county commissioner. Watoto wote waende shule. We invested very heavily in infrastructure development. Watoto wanaingia shule. 6 decades after independence, tufike mahali watoto wetu wanashindwa kwenda shule. Sasa ni excuses natalewa sijui nini. And you know less people, watu wazembe bure tu kazi na washinda, kazi yao ni excuse tu. Oh sijui ni nini ilifanyika, sijui ni CBC nini, excuses. We have enough money in this country. Believe me, as a former Minister of Education, we have enough money to put our children back to school. And tupe serikali, mimi naambia wa Kenya, tupe serikali, tutarudisha free primary education, free day secondary education, watoto wetu watarudi kwa hiyo maneno, tutarudisha. Tupe serikali, tutarudisha Eduafia, ile insurance ya kila mwanafunzi ambaye yuko kwa secondary school. And we will tell you how it's done. You are looting the money. Hii pesa mnaona inalipwa huku, watu wanalipwa kila siku, nini? Wakubwa wako hapa, they are my elder brothers who are knowledgeable on these matters. Rigiji has been deputy president. His Excellency Kalonzo Musyoka has been vice president. What do you do with 7 billion in State House in one quarter? State House sio shule, tikazi inafanywa huko.
Sio kazi, sio hospital where people are operated, you don't buy. What do you need that kind of money for? Ni kuiba tu unaendelea hivi, inchi inaporwa. That is why our children don't have capitation in schools. Hii pesa imeenda huko. Na ninawaomba wananchi, na wale viongozi ambao mko hapa, tafadhali ninawaomba tuelimishe wananchi wetu. Safari hii sio ya kuongea hivi. Tukishikana sisi wote pamoja, tunaweza kurudisha nchi yetu kwa barabara. Our focus is to fix the country. We are on a mission to fix this nation. Sababu imeenda hivi namna hii. Let us fix this nation and we can do it. Nimalizie haya. Mimi mzee Kamanda ningemwambia hivi. Unajua tumefika, ni vizuri ndio vile tunaongea. Na nataka kuambia from the bottom of my heart, my brothers and sisters. Nchi yetu mahali tuko sasa, lazima sasa tuungane. The needs and the demand of our people is bigger, stronger, and even much more forceful than the ambitions and needs of our individual leaders. Ukienda leo nyumbani ujiulize swali. Na ndio mimi nataka kumalizia. Wewe jiulize, honestly wewe mwenyewe ukiwa tu peke yako. Hawa wangwana kama wamefikisha nchi yetu hapa kwa miaka 3. Hebu jiulize wakipewa miaka 5 utakuwa na nchi inaitwa Kenya. So if you really love your country, and I believe all of us love our country. Saa hii sio eti kwamba lazima Kalonzo awe president, au lazima Matiang'i awe president, au lazima Gachagua awe president, ama Martha lazima awe president. Saa hii lazima tusaidie nchi yetu jamani. Tukiendelea kuongea hii maneno, tunafanya mzaha namna hii, sarakasi hivi, na huyu sasa ataanza hiyo sarakasi, unajua hawana akili. Na mimi nikwambie sio viongozi hawa hawana akili. Kenya is suffering because it's under average leadership. Watu ambao wanatuongoza ndio shida. Shida sio nchi, shida hiyo akili kwanza tunaambiwa sasa wanasemekana kina Kalonzo akili, tikijia hawana akili. Sasa wewe mtu ukiwa na akili, upewe serikali mahali watoto wanaenda shule. Kesho watoke shule hawaendi shule. Hiyo ndio akili kweli? Uko na akili kubwa sana. Wagonjwa hawana chakula hospitali, madawa hakuna. Wewe ni mtu wa akili sana. Barabara kama hii tulikuwa tunafanya hapa nyoka. Hata hii Mama Road hapa Murang'a tulianza na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ikwame. Nini ni watu wa akili zaidi. Watu wa akili zaidi. Barabara kama hii Keno Marwa. When we were in government, this plan was the chairman of the government projects when we were in government. We were saying hii ni kitu ya kumalizika in 2 years tumemaliza. Sasa wale wako na akili nyingi bado wako nayo huko. Sijui kama ni akili na wazidia manikazi. Wako na akili nyingi hao. Sasa tumefika mahali tuongoza na wale wako na akili nyingi. Amos. Yes. Kwa igule. No mosikia Fred Matiang'i kwa ntase kanisa yamo asibale kwa bago sasima. Kwa igule bitago kwa nago tabo cia kasi akili mbole ya serikali. Boro itwale gochera igatuma igo connecterania 11 billion audit report yago tabanga yakorune wizara yobochenu. Chibe senchi bulete. Murai William Ruto kerate konyatara so burai gale gotabanga serikali. Yes. Mpaworo kinga kiekorawa. Opposition nero ya isabiri. Nabo okoranga kero mondago sabe serikali. Igenga muna ande yake okonyora ne gasi akori jibono. Kiagera na mondago ya muna William Ruto atebenga ni bottom up. Agataya bantu atebenga non jengaranga ke William Ruto ara banje kupane ke maana wono kiagera ale wote banga non sibi to jigwa kateli ko jikobutuka. Lakini bado na wajigenda kubutuka muna kale. Tinko manya gose ile encherengi ya yote ya wana njegara bago so na ndo maitengo very raisi ko kirisa serikali. Tosikoligereri kurumagega na ingaki serikali chinde chiachire na bajare gukora magosa abantu bakorora kabisa na magoso. Bono for Fred Matiang'i na njogo saba kwa nengolinga
ekaronde ntararwa bomoyo bwane butarara na njendoro borai wa Fred Matiang'i na ngosaba kwana kungalimo ndore Fred Matiang'i ore president egere nyisane kena maybe konyo koleta change gose konyo konye kegero mate gende kiyangelinga kere serikali yenye yachire twara tofauti positively twama yagote banga yes abambu yabarenge William Ruto temire nere sa konyara kubwatakana n'ibirengere byaye na arigereire sana nga abantu bali bakore biashara international na ubafirire laki William Ruto babwoteire economy kidogo sengenje dola yabeire 128 for 3 years. Okay. For 3 years. Okay. Lakini abantu gukora abantu bali bakore biashara locally bali konyara go feeling economy nga dola yu ya bakonyire kende bono sikurigereria endo Fred Matiang'i atabankelinga nonye William Ruto gotebanga ebintu byakorere gasi muna bono abantu abange nabo baratebenga shate liko kora gasi because sikurigereria muna bono shae kero ya jagete nabo kwarwa kana chibaso mutinyo yomo oenda nyagitari lero batebire nga uwa kana metinyo 12 nande batebire nga serikali gegotebanga muna bono sikurigereria nyota fund chibasa barwete chinyinge pini chibasa irenga ne chinge because no bale gotebanga ngoru 50 ngoru 20 ngoru 50,000 bari goru mbaye na ne tebaga 22 agirigereriga otebyo umuntu nga ngomo ole chiwe sakolere biashara bya 22,000 shillings kurwese nyota fund lakini gokwenda the other side umaye gotebyo umuntu ndenga egere onyore amatibabu asha goikwa kane wakane komugima premium yo mwako mugimo yakane premium yo mwako mugima onyakane abantu bani bali bawakana 5,000 abantu bani bali bawakana 7,000 timadia nire ngo wakana lakini igoge minetinga lakini ando sikoligereria abantu bagukura bange bali bagukura ngabamito shate liko koraga sina genda nyagitari abantu muna bali bawate chronic diseases muna cancer na kali muna bana abantu besukari bara factor D kero kuri ndo mune bakunyoranga fine shango korere ase konyara lakini terigo ikerania mahitaji ya wananchi terikirane mahitaji ya wananchi ande bali barenge ase level bagotebekana barenge sa serikali yatakire wakane yes bari goteba apart from bagotebekana barabagotu bali konyora kwabo kwarengenze abaranyore mbabwa ati insurance yeyo na 11 billion yechekera chigosira chire chingwane kamine chikwanyora bona baraiba United Opposition bagasoka opposition yarorekana za matuka mange kego sabu no muraibu ensenga toro ki agenda Matiang'i uiraniri goro yo gutwara agenda ya bali bakwamiria serikali in general udokanda opposition go sende serikali na bona ariko nyora na ariko objective esenge njumuna bono ngise ko boli bunga nkige kogera William Ruto agosaba agenda ya opposition William Ruto tali yaro komaki exam kia bakasi serikali William Ruto abonete ko ba busy koikerania entate betia bana opposition bra bakirite isumune konyakana boka bali ngora no William Ruto agendete ko kolege entata tebiri ata choleiria kore abantu ba inindu muno mwana injini to bonete batanga ga William Ruto saliri na ga opposition ya chire mono lakini sikoligereria muna bono na aligereria duale ogoteba igoro ya 11 billion 11 billion chia sha serikali gegoteba ose bakorerwe serikali bagoteba nga chiwesa chiri 11 billion dali chia sirete chia stopeti wasogosira injisira lakini bado ekero chiro rende njira asira bono njiro we assume njiro bono totebe njira asira no chiri kene geo kia chenchiri mono lakini innocent no nae kwale ko serikali kero serikali no na bantu babo kine no nae na bora jokine muna koko sabiranda we president oiso ko we president ya Kenya lero ngikire raisi kiagara ngikire raisi ura akoregere oikerania mahitaji ya bana ya wananchi in terms of
in fact egento wana ka korangeri na kimo ndo wense wade kitambulisho ya Kenya egento gitakeire ngeri ngai aigenda nyagithari ne kitambulisho ya Kenya obe kemes urwari u osoke chiwe sanchiro atatega chibe chitabe kiribuya kiagere kero nago sabero obe president le abantu bali bagwetana ni munabono monyonge bali bagwetana ine bagote bangenga kiye ito yokoragara yachire nonya ninje nabona basike inko maenda na mukotega aki opportunity ito na ito ko bekere sadi wala nje ndo ko ina reta BMBS obora ibwense nsenda yonsi ora ibole munugo imboli ko genda buya yani ine ero nepotism okobeka abantu bamino so otaba ko bekere bamino ko babeka campaign messages punandigere tikiro muraiboniga it seems particular ko genda so muchando liyo kiro mundra baroche kora bande kuigwete igoro Kalonzo gotebanga timadi ose Fred nocho totebi police stars ngai bato bekire abantu bagenda teno koligi messages tilibakuru egere se podium ali mbaba sakolusie kirenge kera bagwa no mo Kenya finally akira monta ikaransi a settle asobis ano ensale go che abora so monta go tuma ali se ebwenete go tuma mwanchu muligereri Nensoko TV chia bere chinsa Saturday take mo yabona mambye tato no mutimu kumusini to koira nango bwata to legisimi to ganda kuligereri ngaki ense ya ito ya Kenya uchumi ya ito na taganda to bosichi ba chito gitogo tumeka na mona barai ba ito ba siasa ba to ire gendo igoro kwa eli ngana liyo ko baige na ngango genda to libo stochiko ko bato gokora so bwa memeremo abo igo kera mosiale gaiga bire biri yara tebe nchora nyole chinga kichinde ntabuga tiri bagabyo kuti kuteba aya Eye Nensoko TV oboroso bumugusi omwancho mulire Nensoko TV igeta sengi Nensoko TV ibwatira senge nchao kokoletera amangana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi korime yagusina isiko yagusi to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchire bonda bwensi korwa se ebunge ya kitutu chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietari Nyarike Steven Embonde kurwase county ya Kisii ireteriane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekeranya guratamangana amaye ko ruri tukira Jumatatu bakari tukira Jumapili chini gongoro ko petuel machin na nyora netrobin ya Nsoko TV oboroso bomogusi Warusiri gutara urugendo rutambe kwenyorere bintu bicinguru bigutumye stima electronic appliances Sungusya Electronics nintwe lichibuli yao nkoni tore electronic appliances chonsi buna ebirobu power extensions electronic water heaters chibasi chibeteri solar panels electronic gas cookers egati ijebinde ntubwata phone accessories na boyigo ntolene chibundi chikorosye bintu tokonya ninchubwenyo spare part chie chinguru Sungusya Electronics boyigo nkoros tole chispika chie kerengo kiguru icho chigutumeka asichikanisa nemeiga tuline sababu yo kole talentambe gucha kuri yebyombo bunebi tutarira somo choke birigo nabo iga somo chunyamira gose twakirisi mese namba 0784884484 Sungusya Electronics obokoreri bwekerengo keguru angenaye ubugima n'urugendo rubwatamange amaya n'amabe
Omusakito Linet Nyambane niga ng'aririe imena isiko ya gusii na gusanga n'abayaeteire n'abakuyaetera. Nchekera na igole twe unango tebiwa ndabona igole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiko ikemia kasta ngachaka ngondi ferpo muira samagoro wani kamenya gutokanga na twali robo ona wachagete aya nime yo muroberio bo mwenori kira litukule Jumatano chinsa ibiri chabutuko imeya Nsoko TV oboroso bw'umuguse. Eye ni Nsoko TV oboroso bw'umuguse. Chumulili chetire chitaika isano na moma yaga yichinsa isata semambi yabono nigo tole na Amos ase studio Amos Nyasani semambi yabono togendete kuligereria igoro y'uburai state of the nation ngaki ense itagendete gokoria na mono asto gutware ngambo na kuligereria ngaki ritagantwara ligeri uchumi yaito no nyatari asese milio kuligereria ngaki miroberia serikali gokoru na bwateri isori kuligereria gochimbe na gotebinga eke bunangeligereti ikone lisoria na bondo cheke kiabe eke yaye ketua Misiri aboigo tutagete kuligereria bona sensemelia siasa inkwane nako bekereri tagani Mr. Amos oyarenge eyo Moske Fred Matiang'i muno twali gukwana we package asa matukabwa ngo muraiwense muno litwali gukwana ligo tatara ndo mutimo ko gako basaba ko batebinga ki toroki agenda mu bwate abantu abange semambi yabono kurugoro ni batebanga Fred ororekane gosoka kwa objective towards nemo chandelia gotebekana eroro gwachifale wetereze kwana ya now in terms of numbers na wago achieve numbers ya say ground kiagara umuntu takire bana no muntu goteba chishida je mwana inji muna chigo tatuliwa ndo gitishida je mwana inji nchiri nyinge ishida je mwana inji nchiringa abantu batumye erichiko bali baresobogambe batumye erichiko egera baikiranie baikiranie sababu eri bachoreire muno bono Fred naigwa gotebana ki konyo muntu gotebanga abantu bari opposition na baririmba bwati agenda lakini bado karayo rumungaini ando bwati agenda bana baragenda school we are struggling in economy bantu bara feeling economy buye gukora so bongaini munobo na muna rina go tairitanga ningeringa kero bongaini boro oiso go tebyo muntu nga gwakorera magendro kwaga chiri chipara abana nji bagoneta korora chipara na maiso na bogo chororanga o maene pale nerega na ndo iso go tebanga economy ya beru ya abana nji bagoneta go feeling abami to chibesa njiro mufuko gose amagori ebintu achirense ano tukumise Raila Odinga kerare gosoka ibintu byari gosarika ngo barenge kutobeka arengamo muno mwana injote banga Tuesday ngoso atole bara round ya pi kachamba tachagetia moment ya Tuesday ya gatebaga wa identify research problem chire uise kuligereria twaroche abamenyi ba no distant bake beso geti bakagende se bara asikili bagotebanga no kurubekana ko asikili batebanga chinga gichekire abara ikuru no distant babwenete kubeku maiso kuligereria nganga kibagutumika chibesa gashagwa nate to maenese so goteba because so kuligereria mono no ina ba colleagues no ina ba chigavana chi senator ba chumbe no na ba MCA ba no distant yo bamenyete Nairobi ego ba no nyene chiwese chia magendera no distant yo konyara chigo chire muna bono kwari kuligereria wiki eri yaete committee ya Senate ili korau na Kajwang Moses Kajwang ngogirire yarenge osengo bori yarenga maswali ase chibesa chia Mandera County ese gavana ya Mandera gotebanga
nganko ngolete ri seedling chapa kan ngolete njaire the seedling bituma bituma osijibana kaire abana inji bagajusimeka nanda gatanga abali osimeka roche gogenda ubu maene mbori yose ngenjo ebituma bigosime kuneji ndeteretari ji daro chikaga tebuga seedlings chiabado jigayo oyo nero yo mose chigavana chiri chia northern frontier counties kachagware gotebanga babwate chinyumba South Sea babwate chinyumba Westlands na Parklands bagajete chinyumba chintambe mono na ndaga tebanga ego bakurusi chibesa chi mwana inchi bacha kwagaja akatebanga konyere rasi mokoro bo ibinden kango wenete kubeka ibintebyo amagacha biwonete kunyakora ase northeastern yese egere northeastern ne banga ne jiwa chio bo ibirende konyere rasi banga no bo ibi northeastern ne abantu bali ba northeastern ne igoke Amos finally opposition ya chagira waseti agenda yese no wate abatu ba mumisiri Raila gobwathikana na karongorigereri nche muna karongorigereri nche gweka ngeringi agenda ya opposition ya bete set kitambo kiagera umathekera abantu bagoja batebanga one term ini agenda nene sana kiagera yegote banga one term we militinga William Ruto agambe term ya yekora yimyaka etana ruo ese ngenjo kubwathikana na opposition nelinga ebintu moise korusi William Ruto obogambire ro moise komurusio igonga education ige kuirana nomo economy gegocha nomo chipara chikolemwa ebinde byonsi bigokorekana igonga korusi William Ruto is a big agenda igo banyole the right way yo package mwanju muri ntete turara chibicha chiabamenyi be county koruse kuru ase chinse mutija northeastern banyatwa bagwe soki na korobekana ase keli bagotebanga nigo baroche abarayi babo chinga gichikire bako ba accountable na ndagera to kuligereri chinga gichinde Mr. Amos wise kuligereri ya bono gestole siasa ya Kenya asiye ikeire abakenya gento baganitira umuntu ko inspire hope Kalonzo Musyoka atabira bana tutete gurusiria tali guru United Opposition to ndege guru alternative government ese oborai bwense imbobwate enchera bogo bwa korekanya umwana yi kiagara umanye de garole siko ya serikali yako baraisi ko kiresa ise serikali n'abanda babonsi bale se United Opposition bono iga bakorere gase serikali nabo konyara gotesinga ekero gashagware nge serikali ninki akorete buya na ninki akorete bobe na gigera nago tairinga na inje no gusaba kwane ngari tukeri mondoro urai wa Fred Matiang'i esengenjo ibintu mbiro urata ke kororanga uramo achinguru nkiara akore kiagere kerarenge munabone kerarenge CS ya interior ibintu mbira akora korete gari munabona aka aba chigasinjiri chibonete ko kuruna abakenya munabona litukeri machete gari nyaya usyakaburi abantu banyaya usinga yani mukanya tayore kwenda ku manage kware mukoreto muindi kuru India ache ko manage kware ebintu muna video sikurigereri bitagete umuntu bwato bale mugo genda direct ese bintu muna video so abakenya bawo asimunga Fred Matiang'i asiko kyara none chi ministry yetu education chi ministry chiri ngora kwale ke transformation kidogo that's why abantu bawo ke sabu ngumuntu buno yaise ko soekero nabo toisi kuligereri muna gashagwa na babwate binte byago kwana muna bono kurwa rweto bogambi okwana re binte bya sana lakini ekarare ngo bogambi na kiare gukora embu yaye ekarare ngo bogambi na kiare gukora abana inji nona bayikoye bakuligereri bate banga no tigatokanye ke kidogo toligyo murayo ndo mungao Kalonzo Musyoka ekarare nge deputy president ose vice president igarenga ange mono proximity go jeso bogambi igarenga ange mono so bogambi are gukora are kunyara gukora decision making yare ko bayirengere bya wonete ko igweka mono nki akorete ngakiyo ekara abantu aboko bareta amo bonsi na boko ligeringa na bono no mukenya go choranga ningo to wonete ko imugikuru ese United Opposition aberekero okeri egara change oborai osikuligereri oborai wejinse chinde chesiko ya siko jinse chesiko sikuligereri chinse chiri chiakinire mono ne chinse lichikuliare gutumika buya lichikuli gutumika mote abanga lichi kuna lieri na ande tuli buati Singapore litagote bunelinga elitagote bubono iga lichi kulire
kuiba chibesa cho mwananchi igo kunyore shida nene mono ndubwa tumurwanire kurukumaraga wagateba lichiko libwenete kuvuga ati guntaite togura ligeri chibiche chichia kurwa North Eastern kuna barubekanete tukoirana tunyara ko batukurigereria matukavuga ngo twarore Gachagua na Matiang'i, they are so close. Ya chenjiri asebirangeli of course you might not talk about bono I think option teyo bono sengenjo option teyo yani mbabu ati ncherende yonsi bara kore ngao atiga ku work together gotatiga gukora egento kendi ku work together muna bono kwari kurigereria karabachiete aria ase kanselia ya no ekarabachiete wigaria anniversary towers ase ama IBC ase wekire kwari kurigereria no nyane protocol yatumigetaria ekara abantu bari gukwana ingocangite gukwana na nani ngokorite gukwana nabo kurigenga kidogo United Opposition ya seri ko orokinga na kibara kore ngobara flag bearer ngobara gendo na deputy United Opposition is kwa United bono igegende iga na buranyore president na deputy yae bakoba Fred Matiang'i na Kalonzo Musyoka. Okay, kwira na tole taita turari lichi bichechu. Haya. Hospitali hakuna dawa, hakuna maji. Nami bedel nami atagaracha ni dabena mjeza bisani ana huyu bisani nuri basalenjena agara afira sai kujiwa ujara abu kujutan murile wo bada tanu kayana akaze baji wale sina madara be gamana nujaran bunge nujaran umarepe nujaran kasona kam kasona wanu sintochi yanu tochi ke senator tuirede badora ando machumuligeli ndoroche Mr. Amos opposition ile kuna gatebe kantrigo set agenda aiga nichisemo cha North Eastern abamenyi aba nabo montarara abaligeli ese chibichate benga nabakesana ngiye guchaga interpret opposition ya chakire wasa ase North Eastern se county cha Northern Kenya nambe yu ya banda abo bare barobekanete bono igagere nene sana teko bamune county ya Kisii yere sikurangiria banda county ya Kisii baise gocha ne jinguru mune jando bano tsani bako babange esengenjo aba bamenyete yale umuntu gocha kurua same de bagaige ne kilomita 200 so abanda bange sana lakini rende gento ngote bangiringa abo maena ara opposition umuntu bwate bono iga obole mubo gukwana mangana muna Raila Odinga ari gukwana kiara Raila Odinga gabwata bumanyu bonga bwata banda bange serikali bare ko mo information muna bono Gachagua na bwate njira yo gukore kwende yo kumanya bintu bire serikali korende na ando muntu bwata obole mubo ko kwane bintu bingenje yu ngeringa Gachagua ando sikoli infrastructure ya siasa ya Gachagua neringa Gachagua na maidenge kine gerigere ko tini gese ko genda against him taliko chiko bakende so raibwa wocha ase miaka 10 sigo you mean thing Gachagua go ikate memuna ko nyara abe relevant abe ne chinguru chinene ase partners esengenjo serikali chigo jesengenja taliko chiko bo na baisiko etoke na bwato munguso ragere abantu barabese serikali ngake yumba mo igino kiara ko igino Gachagua igera nyole ko igino ile block yenene sana yes watebire uko igino Gachagua no ko igino block yenene sana
omurai bwense at this time kera bona arorira baraya bachakire gocha sobugamo ni chingo kinanda atakira strategy isi again kera kwa nyobekiro DM ngamo batebire nga barubona ngo bagana bari nusu asenusu omurai bwense nabwate gasi enene yagokora muna bono ngise gukwira ni maega chikura chiri chaetete aba chikura chia rwete Luo Nyanza ali sa genderete ko bekumukio monene Luo Nyanza chikura chia betera cha stadi asali chiarenge obwange bwa 2.1 million 2.2 million lakini abantu bagete chikurenga kielia ya ngakielia usikoligelia percentages abantu bagete chikura yo bagete chikura abantu 1.6 million that is like 64%. 64% ye chikura yani afota turnout bono liswali nelinga usikoligelia kero abantu bali ba Luo Nyanza babwate presidential candidate yokurukura Raila Odinga abantu bali balenge tayari gukwa eseri tali Raila Odinga lakini bagaka chikura 1.6 million na hande barajesete 2.1 million iko geminitinga ekero Raila Odinga tali go chikobo kure jinjigo ika percentage itego ika gagu kiagara abantu abange bakwimuka kogenda gwakachikura esenge njo muntu wale sekirogo bono ndagete tuligereri numbers kiri ako lose abantu ba William Ruto anyolete chikura 7 million 7 point something 7.4 7 point something million lakini chikura chia Rwete Central chia renge 47% iweko okoranga is around 3.6 million chikura china chio gashagwa goteba abegete ange asogo chirando ese sagoteba inkikeragere ingosinyuko manye president yense endo ekogera ko lose a block ya Central ya 3.7 million agende ko ligie block ya Nyanza ya Luo Nyanza ya 1.6 million okuno gogo struggle konene na ando sikuligereria chikura chia national enjera chigo chanelinga wika uprepare abantu psychologically munabona president yaje egotebanga nachiko twara imagine ya kere imagine ya bwetera Raila Odinga 200,000 bono gagoteba imagine ya gobeka neji milioni 3 eise gotokanga infrastructure ya siasa na bere munegenderete iga na that deliver jikure chia sedebe bado na wachiko baselisakara na yego rango tebanga bono iga abantu wisokobeka Fred Matiang'i ga no beke William Ruto ga ese level bring ground William Ruto takoibua Fred Matiang'i lakini Fred Matiang'i tako win muna infrastructure yereiga kere infrastructure yereiga ndagito mutegeria nyigubuya egere damisku ebare ya bekirwo boroso ebare ye bwato boroso bwo gwakichikura bwa IEBC omonte ko veva monte ko achinguru chinene William Ruto inga no bwa William Ruto chikura teko baraisi go innocent yo endo bwa William Ruto chikura rero teko baraisi aye muna innocent gutangazwa ngana ekoira chikura egina kiminute okay ogwanchira ligura chiko yes okay ekire kiwa kwanere bona ekira tukuligiririga ntugenda tukuligiriri buna bagenda tekuna gusuka bosio twatebire nchira bago package information yabo twarorire oko gosereri gunkora bono ODM yatebire 50-50 eganete are we likely to see omo deputy president Kindiki gakweminja gobwate kana nje tindo chiko se ODM ne bwate gente gosaba mono kere kwerende because umaite ODM bagoteba nga bachorera abantu bakwenda ko negotiate wa 50-50 lakini mo bwango amatuka bwango ekero umurai bwe kiama gya ODM oburu Odinga arenge kibura igare gotebye president William Ruto koranje tigatokolega siamo ekwere egere to betse serikali
lakini orojo mundu gusabe serikali umundu gotebia serikali nga tiga tokore gasiamo ingiara negotiate no tuma bandu bayande ko negotiate inge bara negotiate okay kene ge bara negotiate mono bono iga chikura William Ruto ise gotema mono pake keratara atara ODM kende atara bakenda ise gotema mono na bakurusi chikura around 1 million in Central Kenya na handa ise ko ODM libaga lioko baga ne serikali gatigati paro na bakurusi chikura 1 million Central Kenya na bakurusi chikura 1 million Ruo Nyanza na bakurusi obuhange bwa 800 baka 1 million na bakonyora Nyanza lakini aise kurusia Kindiki ase kerogo kia wa deputy president aya abandu baluo Nyanza kigo gyagere karo mundu agatebanga 50-50 igo geminete karo mundu akobe president oyo komo oyo nse igakoba korwa nse meriende igo nga ODM wende baende gukora ngeringa they are bargaining for a deputy president which according to me korusia Kindiki kero keriare bono iga ore to mundu mwao mubeke igora asali chikura chinyingi cha Mount Kenya East. Okay, biyamono. Na utwalisha kugenda mus lakini atebi guchiali chetrista ikamera ngibire na isano nemo. Maiga ichinse isatu mdocho mo director na gonte binga tukole. Tiga tuanje tukole. Magosta hiyo. Tiga tuanje tukole. Tumira ni wiki gocha. Biyamono. Tutwale mesembo weiga ilitonyala kama tukuligereria liagenda siasa kwara iguru mwanchu muligereria semambia bono ni matembale mware gotema kondigiga iga tenyari kaneti mambia ntogobuga tali mambi tuachakira twarachi bwata twarakwana tia tukoreria bu tumira ne mambi mu rubiri w'ensoko bwakira